Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үтүө мааны сайыҥҥы сарсыарданан буолуохтун. Онтон бүгүн биһиги бэс ыйын алтыс күнүгэр чөл күҥҥэ үктэннибит. Биир нэдиэлэ бэлиэр ааһан эрэр, бүгүн түмүктүүр үлэ күнэ буолуохтаах. Онон дьэ өссө икки бүк күүскэ кыһаллан, ис сүрэхтэн дуоһуйан, манньыйан туран үлэлиэххэйиҥ, хамсыаххайыҥ, үлэбит таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаалаах буолуоххайыҥ. Оччоҕуна хайаан даҕаны биһиги туруоруммут сыалбытын барытын ситиһиэхпит. сорукпутун толоруохпут. Оннук Эскалон, наһаа үчүгэйдик эттин. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ олус суолталаах күн эбитсэ. Манна этэр тоҕоостоох, тоҕо диэтэр улуу нуучча тылын тарҕатааччы, драматург, поэт, прозаик Александр Сергеевич Пушкин бүгүн төрөөбүт күнэ эбит. Онон дьэ букка бары улуу нуучча тылын билэ сылдьыаххайыҥ, үөрэтэ сылдьыаххайыҥ, ис-иһиттэн таптыаххайыҥ, тоҕо диэтэххэ биһиги улуу Арассыыйа олорор буллахпытчы, биһиги иккис төрүт тылбыт буолар, онон букка барыгытыгар итиитин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун, бу сиэринэн биһиэхэ сүрдээх үчүгэй материаллар баар буолуохтара, онон бүгүн күн устатыгар быһа холбонуулар, элбэх кэпсэтиилэр, сюжет интерактив барыта баар буолуоҕа. Онон бэрт сэргэх сарсыарданы биһигинниин бииргэ көрсүҥ. Иннэ диэн тураммыт бүгүн бэс ыйын алтыс күнүгэр чөл күҥҥэ Сахабыт сирин улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10 кыраадыс сылаас этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 17 кыраадыс сылаас буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 10, күнүскү бириэмэҕэ 22, соҕуруу улуустарга 9, күнүһүн 12, Бүлүү сүнньүнэн 8, күнүһүн 16, Өлүөнэ алын тардыытынан 5, күнүскү бириэмэҕэ 14, Арҕаа улуустарга сарсыарда 5, күнүс 13, Халыма-Индигир улуустарыгар 6 чаас туругунан нуул, күнүһүн 21 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа, Дьааҥы улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 1, күнүскү бириэмэҕэ 8 кыраадыс сылаас буолуоҕа, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 1 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 10 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 кыраадыс сылаас этэ. Салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 18 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Онтон саха дьоно бэйэ-бэйэтин бу көрсө түстүлэр эрэ, дорообо, туох сонун диэн бэйэ-бэйэлэрин кытта саҕалыыллар дии. Оннук. Оннук кэпсэтиини онтон төрүттүүллэр. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ дьэ туох сонун баарый? Ону биһиги биир идэлээхтэрбит сырдатыахтара. Эфиргэ хассырдаан уһуннары көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассырдына. Солкуобай бөҕөргөөһүнэ тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларгар ночооттоох буолаары гынна. Тас дойдуга тураахтааҕы таһаарыы былаана туолбата, билигин саҥа тыа хаһаайыстыбатын сезона саҕаланна, онтон ааспыт сылааҕы саппаас кыайан тахсыбакка турар. Экспертэр билигин бу салааҕа үлэни бэрээдэктээтэххэ, күһүҥҥэ диэри тураахтааҕы таһаарыыны баттаһыахха сөбүн этэллэр. Быйыл республикаҕа 335 тыһыынча тоннаттан тахса оту, уон саҥар тыһыынча тонна сенааһы, 24 тыһыынча тонна сиилэһи бэлэмниири былаанныыллар. Ил Дархан мэччирэҥнэри, оттуур сирдэри, техниканы, оборудованиены бэрэбиэркэлииргэ, маны тэҥэ үп өйөбүлүгэр наадыйар, ыарахаттары көрсөр хаһаайыстыбалары булан, инникитин көмө оҥорорго учуоккалары дьаһал биэрдэ. Быйыл миэстэтигэр сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ эппиэтинэстээх дьону туруоруохтара, үлэ хаамыытын мониторингныахтара, көстүбүт уустуктары тутатына суох оҥоруохтара. Бэс ыйыгар уһун саастарын туолбут Арассыыйа олохтоохторо от ыйын маҥнайгы күнүттэн биэнсийэҕэ эбии төлөбүр ылыахтара. Ол курдук, эбии төлөбүр суумата 8907 холкуобай хэттуон хаччыга тэҥнэһэр. Бэс ыйыгар уһун саастарын бэлиэтээби биэнсийэлээхтэр от ыйын маҥнайгы күнүттэн биэнсийэлэригэр эбии икки бүк үрдээн 17 815 солкуобай түөрт хаччыны ылыахтара. Маны тэҥэ көрүүгэ-истиигэ 2025 сылтан 1314 солкуобай эбии төлөнөр буолбута. Доруобуйатан хааччахтаах дьоҥҥо күннээҕи олоххо үлэҕэ-хамнаска үөрүйэхтэрин сайыннарарга көмөлөһөллөр. Ас астааһыныттан саҕалаан, ону-маны оҥорон, айан таһаарыыга тиийэ уһуйаллар. Онуоха Дьокуускайга анал столярнай мастарыскыай үлэлиир. Манна доруобуйатынан хааччахтаах дьону уһанарга, маһы эрбэтэргэ, устуруустуурга итиэннэ судургу мебели таҥан оҥорууга дьарыктыыллар. Ону сэргэ инструмены кытта үлэҕэ сэрэхтээх буолууну эмиэ умнубаттар. Үөрэх нэдиэлэҕэ хас да күн устата ыытыллар. Кэпсэтэргэ үөрэтэллэр. Ну, например, бу ну, тема задайдыбыт, бэйэлэрин кытта маннык обсуждение оҥороллор. Тас эйгэни кытта кэпсэтэргэ да. Ага, например, бу музейдарга сылдьаллар, или бу бүгүн булааны аҕас буламмыт Максим Владимировичка бу мастерскойга кэлдибит үөрэнэ да. Ага, уһанарга үөрэнэллэр, инрас атрибутикалар оҥороллор, онно онно киирэрди. Онтон хас саастарыттан диэтэххэ, бу уон аҕыстарыттан дьон миэстэргэ диэри инбэлииднэстээх дьоннор дьаллар биһи отделение бытыгар. Арассыыйа олохтоохторун сайыҥҥы кэмҥэ сөбүлүүр бүлүүдэлэринэн окрошка буолла. Маннык эппиэти Дьордан бырыһыан ыйытыкка кыттыбыт дьон биэрбит. Иккис миэстэҕэ шашлык буолар. Маннык эппиэти 34 бырыһыан киһи биэрбит. Мантан атыттар буспут кукуруза, алаадьы, оҕуруот аһыттан салаат, мороженай диэбиттэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сарсыардааҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин салгыы ыытабыт. Ото биһиги саха дьоно күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт, өбүгэ саҕаттан дьэ бу кэлэр күннэргэ күн-дьыл хайдах туруктаах буоларын интириэһиргиир дьоҕурбут билигин даҕаны баар. Биһиги дьолбутугар Тарас Лукич Тарасов тускул сүбэтэ чөлкүн аайы тахсар көрүөххэйиҥ. Үтүө сарданан телевизоры көрөстөр. Бастан туран иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бары айыылар баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон ыйа. Аан дойдуну бүгүннүүтүн айбыт сүдү, саамай күүстээх айыы буолар. Алгыһы, уруйу айхалы кытта аргыстаһа сылдьар буолан, кини кыаҕа, күүһэ муҥура суох улахан. Бэс ыйыгар туох барыта сириэдийэр ситэр. Кэҕэлэр муҥутаан этэн чоргуһаллар, чыычаахтар ырыалара аҕыраабат, күөллэргэ балыктар күннээн ыыллар. Ый саҕаланыытыгар саха ыаллара сайылыкка тахсаллар. Титииктэр тиэргэннэригэр түптэ буруота унаарар, маныыһыт сайдыыра иһиллэр, ынахтар маҥыраһаллар, атыыр оҕус айаатыыр, ньиирэйдэр мэҥирэһэллэр. Ити барыта самаан сайын саҥата буолан иһиллэр. Ыам ыйын 22 күнүттэн бэс ыйын 22 күнүгэр дылы биир ый устата самаан сайыҥҥа үктэннибит. Бэс ый билигин бэс ыйын сэттэ күнүттэн бэс ыйын 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус буол. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга бу суббота түүҥҥэ 49 градус сылаас, күнүһүн 21 17, Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11 8, күнүһүн 20 22 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрэлээх эмиэ күүстээх тыал түһэр. Киин улуустарга эмиэ бу суотарыга түүҥҥү өттүгэр 10-19 градус сылаас, күнүһүн 18-22 градус сылаас, Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 22, 23 градус сылаас буолар. Дьэ уонна оптуорунньук түүн эмиэ бу киин улуустарга барыларыгар оптуорунньук күн күүстээх эмиэ 10-11 миэтэрэлээх тыал түһэр. Бүлүү улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 13-19 буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-10, күнүһүн 21, 19 градус буолар. Дьэ уонна бу диэҥэр улуустарга эмиэ субуота күн күүстээх тыал сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуска субуота өрөбүл күн түүнүн 6-7 градус сылаас, күнүһүн 15. 5-17 градус сылаас, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-14, күнүһүн 22, 23 градус сылаас буолар. Сөҥүүтэ суох. Өймөкөөҥҥө дьэ бу нэдиэлэҕэ суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 9-10 градус сылаас буолар, күнүһүн 21-19 буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-6 градус сылаас, күнүһүн 19-20, дьэ уонна Өймөкөөҥҥө Боптуорунньукка, сэрэдэҕэ, чэппиэргэ ардахтаах күн буолар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥэ 5-7 градус сылаас, күнүһүн 11-15, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 9-8 градус сылаас, күнүһүн 20-18 градус сылаас буолар. Уонна сөҥүүтэ суох. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар бу субуота арыгы түүҥҥэ 9-7 градус сылаас, күнүһүн 17-8 градус сылаас, Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-8 градус сылаас, күнүһүн 18-20 градус сылаас буолуоҕа. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга дьэ бу саамай тымныы улууспут буолар. Манна субуота өрөбүл күн түүнүн 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 1-3 градус сылаас буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Арктика эҥэр улуустарга бэньиэнньиккэ, вторникка ардахтаах буолуоҕа. Дьону күннэрбитигэр, күммүтүгэр уопсайынан бу ыйга эмиэ куһаҕан ый буолла. Олох истиибит тохтообот, кэлэ турар. Бу нэдиэлэҕэ буоллаҕына бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы баскыһынньа, понедельник күннэрэ үчүгэй күннэр бааллар, икки бааллаах уонна барыта түөртүү, биэстии бааллаах улахан эстиилэр буолаллар. Онон бу кэмнэргэ эмиэ бэйэҕит сэрэнэ сылдьын, эмтэнин, томтонун уонна норуот эбинэн билигин сибэкки бөҕөтө, араана эмтээх от бөҕөтө үүннэ, ону оҕостоҥҥут, утахта оҥороҥҥут иһистэххитинэ доруобуйаҕытыгар туһалаах буолуоҕа. Дьэ, аны балыксыттарга. Балыксыттарга сүбэ диэн маннык. Балыксыттарга билигин дьэ бу саамай үчүгэй күннэр тураллар. Ол курдук бу оптуорунньук, сэрэдэ, чэппиэр күннэргэ балык олох үчүгэйдик тутар. Онон балыктыы барын. Ол гынан баран, дьэ кэлэр бу пятницаҕа, субуотаҕа уонна өрөбүлгэ мөттөхтүк тутар. Тоҕо диэтэххинэ, манна ый туолар. Ый туолар кэмигэр Куһаҕаннык тутар буолар хаһан баҕаран, онон пятница, субуота, өрөбүл күннэргэ балык куһаҕаннык тутар. Билигин балыктыы барыаххытын наада. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн бичиккин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Сырдык ыралаах, үөрүү-көтүү аргыстаах буолуохха бу үтүөкэннээх сырдык сарсыардаҕа. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун букка барыгытыгар. Онон кырдьык киһи этин-сиинин чэбдигирдэн, сэрээккэлээн уһугуннаҕына күнэ даҕаны табыллар, ситиһиилээх буолар диэн этээччилэр. Оннук ээ. Онон күндү көрөөччүлэрбит бары бу билигин бука бары ойон туруоххайын уонна сарсыардааҥҥы сэрээккэлэри кыра хамсаныылары оҥоруоххайыҥ. Уонна Ньурба улууһугар 2027 сыллаахха ыытыллыахтаах саха норуотун спартакиадата дьону сэргэни түмэр. Дьэ манна Ньурба олохтоохторо эттиин-хаанныын, өйдүүн-санаалыын чэбдигирэргэ дьулуһар. Ол курдук ыам ыйын 12 күнүттэн сарсыардааҥҥы сэрээккэ Ньурбаҕа маассабайдык ыытыллар эбит. Ону көрүөҕүҥ уонна тэбис тэҥҥэ кинилэри кытта хамсаныаҕыҥ. Бүлүү эбэ үрдүк кытылыгар Ленин болуоссатыгар нэдиэлэҕэ иккитэ сарсыардааҥҥы чэбдигирдэр эрчиллиилэр маассабайдык ыытыллан кэллилэр. Бу сайыҥҥы хамсаныылаах эрчиллиилэри түмүктүүр түгэҥҥэ Саха Республикатын спордун министрин бастакы солбуйааччыта Гаврил Мохначевскай кыттыыны ылла. Бу кырдьык республикатыгар бу сарсыардааҥҥы үлэлэр хайаан ыытыллыттан диэн буолбут эзэрээккэлэр, бу чэбдигирдэр эзэрээккэлэр. Онон биһиги энтузиастарбыт үрдээх мынна күүс-көмө буолбуттара. Ол курдук бу сүүрүүнү пропагандалыыр буолун, көҕүлүүр дьоннор хаамыыны уонаттан бу биһиги спорт инструкторбыт бары эмиэ үлэһиннэр, уонна биһиги спорт ветераннарбыт бары көмөлөһөн бу үлэҕэ кырдьык хаҕаламмыта 2009 сылтан. Уонна күн бүгүнүгэр дылы бу барыта ыытыллан кэллэ. Бу барыта биһиги этэргэ үгэскэ кубулуйан бары улуустарга буоллун, бары куораттарга буоллун бу көҕүлээһин зарядка ыытылла тураллар. Күн бүгүнүгэр дылы. Онтон бу хэрээккэлэр сыла хоруга диэн бу киһини физкультураҕа чэбдигирдэр хэрээккэлэргэ бу маннык туохха үгэскэ үөрэтэргэ уонна төһөптөөх хамсаныы оҥорорго, сөптөөх упражнениены оҥороллоругар диэн сылла хоруктаах буолбута. Дьон манна үөрэнэннэр бэйэлэрэ эмиэ дьиэ кэргэннэригэр буолуннар бэйэлэрэ уже оҥорор буолбуттара. Хас оптуорунньук уонна чэппиэр күннэригэр сэрээккэни ыытааччылар уларыйан иһэллэр. Холобура, бу сырыыга чөл олоҕу тутар улууска биллэр спортсмен, теннисист, эдэр ыал Валерий Константин Владимировтар иилээн саҕалаан ыыттылар. Үтүө хасырданан, Осанын былаана киһи хасырдатын бэйэтэ ити көрбүт курдук хэрээккэҕэ бастаан быччыннаран уһугуннаран уунан хаалыахтаах ууннарыы быччыннары ууннарбыппыт тоҕо диэтэр оттон киһи өр сытан былчыннара көһүйэн бөһүйэн диэбиккэ дылы да хаан эргиирэ бытаарар онон сарсыарда хаалыырбытыгар аан бастаан быччыннарбытын ууннарабыт онтон кислородун улаатыннараммыт уже маховай көрүҥнэри киллэрэн оттон оннук курдук хаҕылыыбыт. Хэп онтон уопсайынан буоллаҕына хэрээккэ диэн киһи тугар доруобуйатыгар үрдээх туһалаах наада асырдааҥҥы хэрээккэ. Ол курдук оттон бастаан бычыннарбытын ууннаран бараммыт бу маховой упражнениялары киллэрэн онтон бу бычыннарбытыгар халгын киирэн кислородный кислород киирэн били киһи күнэ үлэтин күнэ үчүгэйдик хаалана диэн этиэххэ наада. Судургу хамсаныылары түктэн кэлбит дьон үлэ үөрэх иннинэ сибиэһэй салгыҥҥа хамсанан саҥа күҥҥэ күүс-уох ылаллар. Кэнники бириэмэҕэ эдэр ыччакка да буоллу, бары көлүөнэҕэ бу физкультураны спордунан дьарыктанааһын отой туохха уларыйда. Идэ курдук буолла. Биһиэхэ элбэх фитнес клубтар бааллар, араас бу скандинавскай хаамыылар бааллар, тренажердарга элбэх элбэх киһи сылдьар буолла. Онон биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин задача туруорбута бу Россия дьоно эргэтэ 2000 далга хэт туон бырыһыан биһиги физкультуранан спордунан дьарыктаныахтаахпыт. Ону хөпкө сааһынан көрөн, киһи бэйэтэ кыаҕын, ис кыаҕын билинэн, ким эрэ хааман, ким эрэ сүүрэн, ким эрэ бу илии-атах хамсанан, бу тон доруобуйатын көрүнэ сатыахтаах. Эн доруобуйаҥ ким да көрбөт, эн бэйэҥ доруобуйа бэйэҥ эппиэтинэстээххин. Бу маннык бүгүн түмүктүүр тэрээһиннэр буолаллар. Дьолконтон күүстээх бу тыа сирин дьоно буоларбыт быһыытынан окко киирээһинэ, бу билигин буоллаҕына ыһыахтарга, араас тэрээһиннэргэ бу бэлэмнэнии үлэтэ буолар. Ол иһин оттон маннык тэрээһиннэр бу эбэһээт маннык эрэ биэримэ буолбакка киһи олоҕор барыта баар буолуохтаах. Онон бастатан туран манна кэлэн биһини кытта тэрээһиҥҥэ кыттыбыт дьоммутугар эргэбитигэр дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Маннык чэбдик салгыҥҥа хамсаныы хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэригэр, чөл туруктаах буоларыгар сирдиир. Күннэй Антонова, Рустам Кириллин, Саҥа күн, Ньурба. Спорт барыбытын сомоҕолуур уонна түмэр, онон дьэ спордунан дьарыктаныахха уоннатан Сахабыт сиригэр буолар спорт тэрээһиннэрин барытын көтүппэккэбит, көх-нэм буоламмыт, өйүөххэ ис сүрэхтэн бу дьоммутугар сэргэбитигэр ыалдьыахха. Онтон спартакиада диэбиккэ дылы биһиги Дьокуускай куораппытыгар бу күннэргэ сүрдээх улахан таһымнаах спартакиада буола турар оскуола оҕолоругар. Онуоха дьэ Анаабыр улууһун хамаандатын кытта биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров көрүстэ, көрөбүт. Хара сарсыардаттан Туймаада стадион оҕо саҥатынан толору. Спартакиада кыттааччылара эдэр спортсменнар эттэрин-сииннэрин эччийэн кыттыахтаах көрүҥнэригэр кыахтарын, дьоҕурдарын чочуйаллар. Анаабыр улууһун чулууттан чулуу, бастыҥтан бастыҥ спортсменнарыттан сүүмэрдэнэн 19 оҕо талыллан хамаанда таҥылынна. Отборочнайга 13 көрүҥҥэ кыттан кэллибит. 13 көрүҥҥэ ол курдук массовай спортаттан баскетболга кэлэн бардыбыт, футболга кэлэн барбыппыт, северный много бөҕөнү аҕалбыппыт. Билигин уже өстө үс көрүҥү кыттабыт. Үс көрүҥү кыттан оттон уон сүүрбэ тоҕустан уон биэһэ зачет буолуохтаах, онтон биир хаппаастаахпыт. Онон төрдүс группаҕа баарбыт, соперниктарбыт хасыйтыы улууспут өлөөннөр. Эдэр спортсменнар бэйэлэрин көрүҥнэригэр ситиһиилээхтик кыттаары дьаныардаахтык бэлэмнэнэллэр. Алена Акакиева сүүрүүгэ кыттардыы сыл устата кытаанахтык бэлэмнэниини ааһан улууһун чиэһин үрдүк таһымнаахтык көмүскүүр сыаллаах. Миигин бастаан онно отборочный ГТО буолбута, ол онно иккис миэстэ ылбытым, онно манна кэлбитим. Тренербыт күүскэ дьарыктыыр этэ, нэдиэлэҕэ алтата дьарыктанар этибит. Спордунан дьарыктарбын сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэр поддержкалыылларын сөбүлүүбүн, сүүрэрбин сөбүлүүбүн. Тулурхан Туприн спордунан кыра сааһыгар дьарыктанан баран өр кэмҥэ тохтуу сылдьыбыт. Соторутааҕыта дьарыгын сөргүтэн сүүмэрдэммит хамаандаҕа киирсэн толору дьоллоох. Уол оҕото спартакиадаҕа биллэриллибит хас да спорт көрүҥэр киирсэр. Бэлэмнэнии үчүгэй, бэйэм ох саа, мас тардыһыы, ыстанным уонна сүүрүүгэ кыттабын. Сытыам кэриэтэ спордунан дьарыктаммытым үчүгэй. Анаабырым улууһун иин көмүскүү. Спортсменнар бүгүҥҥэттэн саҕалаан мас тардыһыытыгар күүстэрин-уохтарын, сэниэлэрин уураллар. Үс участниктаахпын. Онтуптан иккитэ уол, икки тыһыынчаҕа сыллаахтар уонна биир кыыстаахпыт, икки тыһыынча тоҕус сыллаах кыыс. То биһиэхэ билигин хаҥа зааллар бөҕөтө тутуллуннулар бу кэнники сылларга. Уонна дьарыкпыт тренер састааба элбээн дьарыкпытын хаҕалаан үчүгэй дьарык өттүнэ улахан зааллардаахпыт. Анаабыр курдук ыраах сиртэн өрөспүүбүлүкэ киин куоратыгар күрэхтэһиигэ кытта кэлэргэ айаҥҥа суолга биллэн турар кэккэ уустуктар көстөллөрө саарбаҕа суох. Онуоха олохтоох саһалта өйөбүлүнэн эдэр спортсменнар маннык курдук тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк, Саха сирин бары улуустарын спортсменнарын кытта күрэхтэһэн уопут иҥэринэллэрэ, билиини-көрүүнү хаҥаталлара хайҕабыллаах буоларын тренердэр бэлиэтииллэр. Барабытай кэлэбитэ олох ыарахан буолла. Ол курдук оттон бэйэбит махтаныы этэбит аҕа баһылыкпытыгар Эдуард Петрович Платоновка, онно үөрэх управлениетын начальнига Любовь Дмитриевна Елисееваҕа, Дюша оҕо саадда оскуолатын Продьяконов Сергей Петрович махтаныы этибит. Үс руководителлэр оҕолор бэйэлэрин танаабыр тууһунуттан оҕо төһөнөн хайдар, оччонон улус сайдар буолар. Маннык күрэхтэһиилэргэ кытталларыттан оҕолор бэйэбит таастынабыт дииллэр. Эдэр спортсменнар инникитин араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттан, улахан спорка үктэнэн ааттарын ааттатыахтара турдаҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Тый, наһаа үчүгэйдик ахтын дьаскалон. Күндү көрөөччүлэр бэти бүгүн бэс ыйын алтыс күнүгэр улуу нуучча тылын күнүн бэлиэтиибит. Итиэннэ бүгүн нуучча драматура, поэта, прозаига, улуу нуучча тылын тарҕатааччы киһибит Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнэ эбит. Манна сиэттэрэн биһиги биир идэлээхпит Айына Егорова кини туһунан наһаа үчүгэй материал бэлэмнээтэ. Салгыы билсиэххэ, көрүөххэ. Александр Сергеевич Пушкин «Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты». Наталья Владимировна Михалева Сайа Өйдүүбүн ол күлүм түгэни аан бастаан эйигин көрбүппүн, бу ууллан сүтүөхтүү уйаҕас кэрэттэн кэрэни билбиппин. Александр Сергеевич Пушкин нуучча норуотун улуу бэйиэтэ, суруйааччыта. Кини айымньыларын билбэт киһи суоҕун кэриэтэ. Суруйан хаалларбыт айымньылара тыл эриэккэс кэрэтинэн кими баҕарар умсугуталлар, долгуталлар. Мин санаабар, Пушкин диэн ааты билбэт киһи диэн суох. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи кыра сааһыттан Пушкин остуоруйаларыгар, хоһоонноругар улааппыттара. Билигин бу улаатаммын тыл үөрэҕэр киирэммин Пушкины өссө даҕаны үөрэтэ сылдьабын. Ол эрээри быдан бөдөҥ айымньыларын үөрэтэбит уонна быдан элбэҕи билэн иһэбит. Мин хаамай сөбүлүүр айымньым Руслан и Людмила буолар. Хаамай кыра ааспыттан ону аҕаммын наһаа интэриэһиргии көрбүтүм. Доктор филологических наук Анатолий Алексеевич Бурцев этэринэн, Пушкин саха литературатыгар суолун хаалларбыта, суруйааччыларыгар вдохновляйдаабыта, холобур, Макаров Дьон Дьанылы Евгений Онегин поэматын сахалыы тылбаастаабыта. Бары норуоттар Александр Пушкин сүдү талааныгар үйэттэн үйэҕэ сүгүрүйэллэр, олорон ааспыт олоҕун кэрэ-бэлиэ күннэрин сыйын алта күнүгэр бэлиэтиир үгэстээхтэр. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет филологическай факультетын устудьуоннара уонна уһуйааччылара биэчэр тэрийэн ыыттылар. Бүгүн Пушкин 226 сааһыгар анаан тэрээһин ааста. Ол иһин биһиги филологический факультет студионнара Пушкин айымньыларын геройдарын обраһын кэттибит. Сороҕор сценка көрдөрдүлэр, үҥкүүлээтилэр. Соҕуруу дойдуттан кэлбит студионнар Пушкин хоһооннорун аахпыттара. Бэйэтилэрин тылларыгар эмиэ. Чаҕылхай бэйиэт Александр Пушкин аата нуучча литературатын тылын төрүттээччинэн ааҕыллар. Айымньылара үйэлэрин уордаан дьон-сэргэ тапталын, сүгүрүйүүтүн күн бүгүнүгэр диэри ылаллар. Айна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл бука барыгытыгар ис сүрэхпититтэн эҕэрдэбитин итиэрдэбит Александр Пушкин күн сирин көрбүт күнүнэн уонна улуу нуучча тылынан тылын күнүнэн. Күндү көрөөччүлэр санатабыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт. Уларыйбат аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын үллэстээрин уонна оттон биһиги хайаатар даҕаны бириэмэ көһүннэрэ ааҕан тириэрдиэхпит. Ол кэнниттэн билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар төннөн ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит уонна сюжеттарбытын эмиэ салгыы көрүөхпүт. Үтүө хассарданан хассардаҥ салгыыбыт. Арассыыйаҕа хамсаабат баайга-туолга транспортка нолуок хатааҕааһынын бэрээдэгин судургутуохтара. Бу туһунан сыыппара министиэристибэтин салайааччыта Максут Шадаев иһитиннэрдэ. Кини этэринэн дьон аны квартира, массыына атыылааһыныгар декларацияны толорбот буолуо. Маны тэҥэ камеральнай бэрэбиэркэ статуһун олоххо киллэрэри былаанныыллар. Бу олоххо киирдэҕинэ дьон сайабылыанньа ханнык кэрдиискэ тиийбитин көрөр кыахтаныа. Саха сирин биэс аэропортара СНГ дойдуларын ыккардыгар ыытыллыбыт күрэххэ кыайыылаах буоллулар. Ол курдук, за активную производственную деятельность анал ааты Депутатскай, Сааскылаах, Ленскэй, Өлүөхүмэ, Удачнай аэропортараллар. Кыайыылаахтары быһаарыыга оҥорон таһаарыы, үп көрдөрүүлэрэ, пассажирдары таһаҕаһы тиэйии уопсай хабаана куттала суох көтүү, аэропорт материальнай-техническэй базатын көрдүлэр. Ордук сыаналар үрдээбит бородуукталары быһаардылар. Ол курдук сливочнай арыы, мороженое уонна балык. Сливочнай арыы 10 сыл иһигэр 2014-24 сылга үс төгүл ыараабыт, киилэтэ 339 солкуобайтан 927 солкуобайга тиийбит. Мороженое уонна балык дьаабылака 10 сыл иһигэр икки аҥаар төгүл ыараабыттар, онтон ынах уонна куурусса этэ икки төгүл ыараабыт. Араас улуустан төрүттээх этонтан тахса киһи Өлүөнэтээҕи уу тардыытыгар хаһаайыстыба салалтатыгар үлэлиир баҕалаах. Кинилэртэн онтуттан тахсата хайыы-үйэ хараабылларга үлэлээн эрэллэр, бары медицинскэй справканы ылан, ый устата уу хаһаайыстыбатын үлэтигэр үөрэниэхтэрэ. Саамай сүрүнэ өрүстэринэн таһаҕас таһыллыан иннинэ уу суолун бэлэмнииллэр, сүүрүгүнэн кэлсэр оту маһараастыыллар, өрүс сүнньүн хаһан дириҥэтэн земснарядтарга сылдьаллар. Саҥа үлэһиттэр Өлүнтээҕи уу тардыытыгар, хаһаайыстыба салалтатыгар үөрэтэр киинин нөҥүө киирдилэр. Бастатан туран оскуола аттестата баар буолуохтаах булгуччу. Тохсус класс кэнниттэн эбэтэр 11 класс кэнниттэн уже орто үөрэхтээхтэр биһиэхэ кэллилэр, үрдүк үөрэхтээх бу юристарга тиийэ бу идэлэрин уларытардыы тиийэ кэллилэр. Онон үөрэх ирдэнэр аамас. Уоннаттан саас уон аҕыс саастарыттан үөһээ буолуохтаах. Уонна хамнас 60 тыһыынчаттан илиигэ ылаллар хааланар. Уонна манна үчүгэйэ диэн кыһын отгулга олорон, ол эрэн хамнастаах отгулга олороҕун. Арассыыйа үрдүнэн кэлэр нэдиэлэҕэ үс үлэ күннээх буолуо. Бу бэсыын 12 күнүгэр бэлиэтэнэр Арассыыйа күнүнэн сибээстээх. Өрөбүл күннэр бэсыын 12-15 күнүгэр буолуохтара. Санатар буоллахха, Арассыыйа күнэ 1992 сыллаахха бэсыын 11 күнүгэр ыллыбыта. Онон Арассыыйаҕа бэс ыйыгар 19 үлэ, 11 өрөбүл күнэ баар буолуо. Хасырдаҥы хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун. Үтүө күнүнэн! Бүгүҥҥү Саха сирэ хаһыакка тугу ааҕыахха сөбүй? Хаҥалас улууһун Дьэр уонна Өктөм нэһилиэктэрин сиригэр-уотугар Истээх Быраан диэн Тыгын Дархан өбүгэлэрэ, сыдьааннара көмүллэ сытар сирдэрэ баар. Бу дьонтон устуоруйаҕа киирбит ааттаах-суоллаах киһинэн Тыгын Дархан сиэнэ Маһары Боһуукап буолар. Бу туһунан өбүгэлэрбит Таайыллыбатах таабырыннара диэн интэриэһинэй суруйууга ааҕыҥ. Кировскайга Үрүҥ илгэ үрүлүйэр диэн суруйууга Горнай улууһун Кировскай нэһилиэгин олохтоохторо үүт туттарыытыгар көхтөөхтүк үлэлииллэрин туһунан ааҕыахха сөп. Ол курдук, 14 ынахтаах Яков Андреев биир күҥҥэ 200 лиитэрэ үүтү туттаран нэһилиэгэр рекорд олохтообут. Бу туһунан сиһилии ааҕыахха сөп. Аллараа Бэстээххэ тимир суол кэлиэҕиттэн өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо арыый да удамыр сыанаҕа поеһынан Владивостокка, Нерюнгрига, Благовещенскайга, Алдаҥҥа, Хабаровскайга, Иркутскайга, Улан-Үдэҕэ, Читаҕа, Томмокко, Тындаҕа тиийэр кыахтаннылар. Турдарбын Владивостокка, Иркутскайга тиийиэм диэн суруйууга поеһынан ханнык хайысхаларга уонна төһө үпкэ-харчыга айанныахха сөбүн туһунан сиһилии ааҕыахха сөп. Хаһыаппытыгар нүөмэр ахсын тахсар Олох очурдара диэн дьон уустук дьылҕатын, эрэлин туһунан рубрикабытыгар биир үтүө тыл диэн кэпсээҥҥэ чахчы киһи олоҕо эрэлтэн турарын, биир үтүө тылтан тутулуктааҕын туһунан ааҕыҥ. Сонор суолугар рубрикабытыгар бакалаан көтөрдөр, балыктаах күөллэрбит, экосистиэмэтин алдьатыахтарын сөп диэн учуонайдар сэрэтэллэр. Бу көтөрдөр тыһыынчанан эбэтэр икки тыһыынчанан холуонньанан уйаланар уратылаахтар. Улахан көтөрдөр убаҕастара күөллэри, өрүстэри киртитэр уонна сытытар эбит. Маннык усулуобуйаҕа кус аһылыга суох хаалар кутталлаах диэн учуонайдар быһаараллар. Саха сирин учуонайдара бу көтөр буортуну, атын көтөрдөрү балыгы суох оҥорор кутталлааҕын туһунан өссө дакаастыахха наадатын бэлиэтииллэр. Бакылаан туох кутталы үөскэтэрий суруйууну хаһыаппытары ааҕыҥ. Маны сэргэ анды мончуугун курунньугунан кырааскалыыбыт диэн уопуттаах булчут сүбэтин үллэстэр. Ону таһынан, бу рубрикаҕа «Булчут аҕам биир күнэ» диэн интэриэһинэй суруйуу үгүс киһини сэргэхситиэ. Бу күннэргэ создана на Дальнем Востоке норуоттар икки ардыларынааҕы креативнай индустрия пуорума киэҥ далааһыннаахтык буолан ааста. Пуорумҥа Россия 39 эрэгийиэниттэн уонна алта омук дойдутуттан, Соҕуруу Африкаттан, Кытайтан, Индияттан, Казахстантан, Кыргызстантан уонна Монголияттан ыалдьыттар кэлэн бардылар. Бу туһунан далааһыннаах тэрээһин сайдыы суолун арыйар диэн сэргэх суруйууну хаһыаппытыгар ааҕыҥ. Болҕомтоҕо тиһин баһыыбаларын көрсүөххэ диэри. Дорогие жители города Якутска и нашей республики Саха-Якутия, в рамках 35-го республиканского обрядового праздника Ивенков Бакалдын 7 июня 2025 года в 18 часов на местности Кенкеме состоится республиканский вокальный конкурс «Золотой голос Бакалдына-2025», посвященный памяти заслуженного артиста Советского Союза и Якутии, мэтра якутской эстрады Юрия Егоровича Платонова. Управление культуры и духовного развития Усмайского района ждет заявки на участие со всех уголков нашей республики. Телефон для справок 8 924 367 0206. Не упусти свой шанс, раскрой свой талант и стань частью масштабного республиканского события. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук сахабыт сиригэр сүрдээх үчүгэй улахан таһымнаах тэрээһин ыытыллаары турар. Ол курдук Бакалдыын 2025-35 төгүлүн ыытыллар эбэҥкилэр үгэскэ кубулуйбут самаан сайыны саҥа сылы көрсөр уруйдуур улахан тэрээһиннэрэ Дьокуускай Кэҥкэмэ үрэҕин кытылыгар саҕаланаары турар. Онуттан бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Саха сирин эбэҥкилэрин түмсүүтүн президенин бастакы солбуйааччыта Любовь Христофорова, Уус Маайа улууһун култуураҕа салалтатын салайааччыта Григорий Гурьев. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт, бырааһынньыгынан, күөххүт тэммиппитинэн, самаан сайыммыт кэлбитинэн итиистин эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн оттон наһаа чөйгулаах, быйаҥнаах күн үүммүт биһиги Дьокуускай куораппытыгар. Онтон биһи билэрбитинэн, һэ, бу бакалдыын диэн эбэҥки тылыттан көрсүһүү диэн тылбааснар быһылаата дии. Аһаа уоннаттан бу бырааһынньык ити бу кэпсэтии быыһыгар эттигит тоҕуону сыллартан саҕаламмыта диэтигит. Чэ кылгастык көрөөччүлэрбитигэр эмиэ историяттан сырдатыаххайын. Отон биһи олохпут бартаһаҥардыы тыыныылан баран эрдэҕинэ тоҕуон ылларга бу аҕыйах ахсааннаах омуктар эмиэ бэйэлэрин тэрилтэлэрин тэрийэн барбыттара. Тэрээһин бөҕөтө буолар этэ, хамсааһын бөҕөтө дьоннор олох сүрдээҕин туох билэ санаалара көтөҕүллэн былыргы традициялара, бучайдара барыта сөргүтүөххэ наада диэн туохтан онно буна көссөр бириэмэ наада биһиэхэ бу как раз туох мутукча тыллыыта кэҕэ этиитэ кэмигэр эбэҥкилэр бары мусталлар эбит урут былыр былыргыттан хайдах кыһыны туораабыттарын кэпсэтэн тугу туох ситиһии туох ханнык тэрэ туохтар буолбуттарын кутурҕаннар да буолбуттарын бартын үллэстиннэр үчүгэй туох көрсөн кэпсэллэр ол бириэмэлэрэ как раз бу бириэмэ Ону буоллаҕына бу тоҕуон ыһылга аан бастаан дьэ биһиги аксакаалларбыт олох хаамай биһи убаастыыр дьоннорбут Анна Николаевна Мыреева, Галина Ивановна Киптуке, В общем, үрдээх элбэх туоҕа туохтааннар давайте маннык оҥоруохха диэн бээлэрэ толкуйдаан кэпсэтэннэр Бакалдын диэн ааттааннар. Бакалдын диэн встреча көссүүһүү. Вот оннук ааттааннар ол бу үгэскэ киирэн уже быйыл эмиэ отут бастакы туох тэриллибит 35 35 тугун буолар уже ыла буолар. Ол иһин буолан өһүрдээх олох туох тэрээһин буолаары Үгэскэ кубулуйбут улахан кубулуйбут улахан тэрээһин. Ону улуус улуус аайы эмиэ билигин ыытыллар. Эбэҥкилэр олор улуустарга барыларыгар барар, бээлэрин бакалдыннара улуус киэнэ. Нэһилиэктэргэ эмиэ ыытыллар бээлэр активный нэһилиэктэр. Чорон оннук үчүгэй баҕайы тэрээһин буолар. Киһи сүргэтэ көтөҕүллэр кырдьык. Да, да. Уонна көлүөнэлэри ситимниир үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһиҥҥитин сыл аайы улуус-улуус дьэ атыстаһа сылдьан бэйэтэ тэрийэр эбит. Холобура быйыл Уус Маайа улууһа тэрийээри сылдьар. Дьэ, бэлэмнэнии хайдах барарый, быйылгы бакалдыы хайдах буолуоҕай? Оту биһи кыһыны хупту барыта үчүгэй бааты үлэлээтибит. Аха, бары бэлэммит. Күн бүгүн үлэ бөҕөтө ыытылла турар. Биһиги үс нэдиэлэ ыраат түөр кэлбиппит Уус Маайаттан. Уонна бу биһиги 25 культура үлэһиттэрэ кэлэммит бары биир киһи курдук үлэлии-хамныы сылдьабыт. Аха, уонна биһиги бу үс күнү хупту отучча араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытаары бэлэммит. Күрэхтэр ыытыллыахтаахтар. Араас күрэхтэр ыытыллар. Араас спорт да буоллун, культура буоллун, ырыа да үҥкүү буоллун, туох баар бу барытыгар дьэ күрэхтэһии араас көрүҥнэрэ барыта ыытыллыахтара. Үчүгэй диэ. Аны манна Бакалдын бырааһынньыгар сылдьыбыт дьоннор этэллэринэн, онно тиийэн баран киһи бу күүс-сэниэ ылынар үһүсэп уонна олох чуҥкуйбат үһүгүн диэ. Аха, олох барыта ырыа, тойук. Турар да иһирэ наһаа кэрэһир олох просто эһи баран эбэһээт хыддыбыкыт билэҕит буоллаҕа дии. Манын кэн кэмэ үрэҕэ маннык прямо бу курдук ол үрдүгэр палаткалар чуумнар тураллар. Көрөргө наһаа үчүгэй. Онно буолна өрүү бу кэмнэргэ погода туран биэрэр дии. Ол иһин буоллаҕына этэр ыччат бөҕөтө ырыа бээл хаамыы диэн ыллыыллар, хаамыы диэн күлүүллэр. Күрэхтэһии бөҕөтө оҕолорго туспа, ыччакка туспа, ол иһин олох туох. Но быйыл бу Уус Майаларга ну, туохтаан этиэх улахан биһи махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Оройуон баһылыгар бу чыыс буолан уу кэлэн кини кыайан кэлбэтэ. Дигинэн бартын бэйэтэ туохта тэрийэн ыытыахтаах этэ. Ол быһа бэлэмнэннилэр, наһаа эппиэттээх үчүгэй баай командалаах. Ол иһин маны кинилэргэ махталбытын биллэрэбит биһиэбин кинилэр ааттарыттан. Маныаха тута ыйытыахха баар көрөөччүлэрбит сэргээбиттэрэ, сэҥээрбиттэрэ буолуо дии бырагыраамматын чочуйар буоллахха бу хас да күннээх тэрээһин хайдах ааһыаҕай холобура бүгүн туох буоларый Хас чаастан хаҕаланарый? Баҕар тиийэн көрүөхтэрин баҕарыахтара. Ото бүгүн бастакы күммүт. Бүгүн киэһэттэн саҕалааннар бары урикитка, ол аата бэйэлэрин стойбищеҕа, ол аата бэйэлэрин маннык площадкаларынан бары дьэ бары манна кэлэннэр киэргэтэллэр, наһаа үчүгэйдик бары көрсөллөр уонна бары тэрээһиҥҥэ кыттарга уонна түүн үс чаастан күнү көрсүүттэн сири сир иччититтэн көрсүүттэн биһи бол холобурга үс күн уһуктум манна сылдьар буоллахпыт дии уонна көрдөһөбүт ону Исаков Валентин Гаврильевичтэн биһиги сүдү баараҕай киһилээхпит ол киһибит полный сиэр-туом оҥорор онтон саҕаланар Уоннаттан олох киэһээҥҥи түүҥҥэ диэри буолара буолуо дии? Конечно. Түүҥҥэ дылы буолар. Бу икки аҥаар күнү, ну, икки аҥаар күнү хупту хас араас көрүҥнэр этэ эттим дии отучча араас күрэхтэр, араас концерттар ыытыллаллар. Аха. Уонна буолан быйыл биһиги холобур хаҥаттан хаҥа быйыл Золотой голос Бакалдына диэн быйыл республиканскай ырыа күрэҕин биллэрдибит. Онно уонтан тахса киһи улуустартан кэлэргэ, кыттарга бэлэмнэр эбэҥки уонна эбэҥки ырыатыгар уонна бу көннөрү ырыаҕа икки көрүҥҥэ кытталлар. Ол аата улуустан биир киһи да? Улуус, ото улуустан биир киһи баҕарааччылар. Манна редакторбыт этэр хэп көрөөччүлэр тута ыйыппыттар үһү ити күрэх хаһан буоларый диэн. Бу күрэх буолаана хассын алта чаастан бу Юрий Егорович Платонов аатынан бастакындан буолар. Бу Юрий Егорович Платонов биһиттэн төрүттээх, онон буолаан биһини чиэстээммит, киһини кинини үйэтитээрибит биһи быйыл оннук ыытабыт. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолан. Дьэ уонна түмүккэ эҕэрдэҕитин чугас дьоҥҥутугар, дойдулаахтаргытыгар, үөлэннэхтэргитигэр итиннэ ыҥырыы. Отто бу түгэнинэн түһэнэн туһанан биһиги Саха сирин олохтоохторун барыларын кэлбит самаан сайынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Дьиҥинэн олох самаан сайын кэлиитэ омукка барытыгар хаамыы кэрэ кэм буоллаҕа. Сир тил тыллыыта, сибэкки тахсыыта, мутукчалар барыта сыттара туохтара. Ол иһин барыларын эҕэрдэлиибит. Онно буонна биһи тэрээһиммит Бакалдын то республика уже биллэр, даже таксилар биллэрилэр тахсар. Бакалдыҥҥа диэбит аҕалабыт диэн. Он ол иһин барыларын ыҥырабыт. Биһиэхэ автобустар сылдьаллар, расписаниелаах, барыта туохтаах площадь дружбы народов республика бу куорат кэнниттэн бараллар. Ол иһин барыларын ыҥырабыт. Улахан махтал булуохтун бүгүн сарсыарда кэлэҥҥит сиһилии кэпсээбиккитигэр, сэһэргээбиккитигэр, уонуттан эһиэхэ тус бэйэҕитигэр бу өбүгэттэн кэлбит чулуу бырааһынньыккыт сүрдээх үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Онуттан түмүккэ мен дуу. Бакалды дала. Махтал. Үчүгэй ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сахабыт сиригэр олох араас эйгэтигэр эдэр талааннаах кэрэ аймах исписэлиистэр бааллара астык аан дойду дьахталларын күнүн көрсө аха аныгы үйэ идэтин толору баһылаабыт Таатта Чөркөөҕүттэн төрүттээх графика дизайнерын Евдокия Попованы кытта билсиэххэйиҥ. Аныгы тэтимҥэ толору сөп түбэһэр, киһи хараҕын үөрдэр, туспа ураты тыыннаах мал-сал буоллун, улахан тэрээһин брендбуга, эбэтэр сир-дойду, улуус, куорат кэрэ көстүүтүн архитектура нөҥүө тупсаҕай гына оҥоруу барыта маҥнай уруһуйданан көмпүүтэргэ киирэр. Дьэ ол эрэ кэннэ олоххо тыынын ылар. Манна графика дизайнердара ымпыгар-чымпыгар тиийэ күүстээх үлэни ыыталлар. Оттон талах курдаах Таатта кыыһа Евдокия Попова бу идэни толору баһылаабыт эдэр специалист буолар. Мин бастаан буллаҕына Новосибирскайдааҕы государственный технический университетка үөрэммитим нанотехнологияҕа. 2010 сыллаахха где ол диэки туох сайдыбыта дии Россияҕа наука дэлби хайдыбыта нанотехнология ону ол направлениеҕа интэриэһиргээммин онно туттарсан киирбитим. Онтон буоллаҕына үдэбинэн алта сыл СВФУга үлэлээн, научнай үлэнэн дьарыктанан бараммын, бу графическай дизайнерны интэриэһиргээммин дополнительно курс ыламмын, үөрэнэммин оннук баһылаабытым графическай дизайн идэтин. Евдокия бу сайын Таатта Ытык Күөлүгэр ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларын брендбугун оҥорууга үлэлэһэн, чахчы сөҕүмэр көстүү тахсыбыт. Хас биирдии сурук, дьүһүн барыта суолталааҕын, дойду баай историятын кэпсиирин бэлиэтээтэ. Ытык Күөл диэн уопсайынан киһи сразу күөлү представляйдыыр дии, ытыктыыр күөл аатынан ааттаатахтара диэн. Ол былыр буллаҕына бу Ытык Күөл тула олохсуйбуттар эбит хэп, онно буллаҕына онтон олох саҕаламмыт. Сайдан Ытык Күөл сайдыыта бу күөлтэн саҕаланар. Ол иһин буллаҕына бу логотипка холобур бу күөлү ойуулаабыппыт. Онно бу үөһээттэн көрдөххө картаҕа холобур бу Таатта үрэх маннык бу күөлүнэн быһа охсон ааһар сөп. Ону ол ону көрдөрбүппүт ровно бу күөл онно Таатта үрэх быһа охсон ааһара өө бука буолбута. Өҥүн этэр буоллахха холобур Бу күөл диэтэххэ эмиэ били ууну буллаҕына прозрачный гына кыайан көрдөрбөт буллаҕын дьэ ону холобур халлааммыт отражайся гынар дии күөлгэ ол иһин буллаҕына иһин биир күөх гына көрөҕүн ол иһин холобур күөл диэтэххэ сразу халлаан күөҕэ кытта ассоциация кэлэр ол иһин бу маннык өҥү талбыппыт уонна өссө эбии маннык былыргы архаика орнаменнарын көрөммүт үөрэтэн онно бу холобур уопсайынан Таатта ынырык баай историялаах буллаа дии ол иһин ону барытын көрдөрөр гына Бу тутуулар, балаҕаннар, ураһалар өҥнөрө, холобур, бу Иван Васильевич Попов хаартыскаҕа түһэрбит эбит маннык былыргы иһити-хомуоһу ол холобур бу оһуордарын туттан эмиэ инник же пааттарын таһаарбыппыт холобур бу сылдьаллар ол пааттарыннар Бу маннык же бу форма бу логотипка даҕаны, шрифтка даҕаны барытыгар киирбитэ. Талах курдах Таатта диэн биллэр ол ити выражениены Эрнст Алексеев киллэрбитэ эбит хэп үлэҕэ. Ону буллаҕына ол иһин киниэхэ элбэх кинигэлэрдээх, ол иһин бу талах олоппостор кинилэргэ улахан значениелаахтар. Онно бу Олоҥхо балаҕана Чөркөөх музейыгар эмиэ туора күөлгэ турбут эбит хэп. Ону бу бу формалара тэҥ курдуктар. Дьэ холобур балаҕан уонна бу талах олоппос трапеция диye. Ол иһин маннык көрөбүн, онно холобур миэхэ шрифт таххан кэллэһэ. Талах курдук шрифт таххан кэлбитэ. Онно буллаҕына аа маннык курдук логотип оҥоруохха эбит дии диэн санаан баран холобу. Бу талах олоппоһу көрөн олоробун, онно миэхэ бу тыб куотахан кэлбитэ. Ону бу Туора Күөл логотиба маннык буолбута холобур. Онно бу балаҕан форматын эмиэ көрдөрөр, уонна бу лаана талах формата хэп. Аны бу бу холобур түннүктэрин быһыыта, сахалыы көмүлүк, бу кинилэр күөллэрэ, халдьаайылара барыта киирбиттэрэ уонна маннык холобур логотип буолан тахсыбыта. Опсайынан дизайнер быһыытынан көрдөхө холобур ити проспекпыт наһаа тубуста дии. Онно буллаҕына киһи көрөн үөрэр. Били наһаа элбэх визуальный шум холобур киттитэр да, городы киттитэр туохтар хуохтар ол иһин киһи хараҕа сынньанар, үөрэр. Киһи күлэйдиэн баҕарар онно. Онно инник же тупсарыан баҕарар дальше. Бэйэтин куораты эрэ буолбакка, холобур, атын нэһилиэктэри, улуустары эмиэ инник же киэргэтиэххэ сөп дии саныыбын. Евдокия Попова айымньылаах айар үлэтэ үгүс ыччакка үтүө эрэ холобур. Чахчы, маннык дириҥ, сахалыы толкуйдаах, аныгылыы көрүүлээх ыччат омук инникитэ уонна киэн туттуута. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Арассыыйаҕа да, Саха сиригэр да судаарыстыбаннай бэлиитикэ биир сүрүн хайысхатынан социальнай эйгэ буолар. Социальнай үлэһиттэр ураты дьон, кинилэр үтүө санаалаах, аһыныгас сүрэхтээх, тулуурдаах, дьаныардаах, эппиэтинэстээх, идэлэригэр бэриниилээх буолан дьоҥҥо көмөлөһөллөр, олохторун чэпчэтэр, уопсастыбаҕа туһаны аҕалар аналлаахтар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Ол курдук социальнай үлэһит күнүн көрсө биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай хааччыйыы кэлим киин аҕам саастаах уна инбэлиит дьону көрөр-истэр салаатын сэбиэдиссэйдэрэ Лия Новогодина уонна Сааскыйа Адамова. Үтүө сырдына. Үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэ уонна бүгүн сарсыарда эһиэхэ ураты буолла. Тоҕо диэтэр, эһиги күҥҥүт саҥа күн биэрииттэн саҕаланна дии. Дьэ, кыргыттар, бэйэҕит кииҥҥит туһунан, тэрилтэҕит туһунан кылгастык көрөөччүлэргэ сырдатыахха, хайдах үлэлии хамсыы сылдьаҕыт, туох сонун? Биһи республикатааҕы социальнай хааччыйыы кэлим киинигэр үлэлиибит. Салайааччыбыт Наталья Николаевна Пахомова бу улахан тэрилтэ. Уопсай 216 үлэһит үлэлиир, уонна аҕыс салаа дьону кытта үлэлиир. Уонна именно аҕам саастаах дьоҥҥо, олох очурдарга түбэспит дьоҥҥо социальнай өҥөнөн хааччыйыы диэн буолар именно сыалбыт-сорукпут. Бу онтон үс салаата социальнай үлэһиттэр үлэлииллэр. Кылгастык кэпсээтэххэ оттон дьиэҕэ олорор кырдьаҕастарга өҥөнү оҥороллор. Сүрдээх эппиэтинэстээх уонна Устук. олоххо наадалаах үлэбит Онон кэлиҥҥи кэмҥэ бу социальнай үлэһиккэ наадыйар дьон ахсаана төһө элбэҕий? Күнтэн күн элбии турар диэххэ сөп. Билигин Саха Республикатын бырабыыталыстыбатынан бу активно долголетие да диэн баар. Онон чэрчитинэн араас программалар бааллар. Онтон бу дьиэҕэ олорор кырдьаҕастарга көмөлөһүү диэн холобур биһиэхэ салаабытыгар киирэллэр. Кырдьаҕастары көрөр. Онтон социальнай үлэһит үлэтин иһинээҕитин арыйан көрөр буоллахха хайдах буолар? Кини эбээһинэйигэр туох киирэрий? Холобура, ол кырдьаҕастары бу кыаммат араҥа дьону-сэргэни көрөр-истэр буоллаҕына, кини тугу гыныахтаахый? Биһиэхэ улаан социальнай үлэһиттэрбит плана бары анал идэлээх буолаллар. Онно эбии үөрэхтээһини ааһыллар һэп. Онон таһынан буллаҕына биһиги үлэһиттэрбит күн ахсын бэйэлэрэ оҥорбут программалаах э туохтаах буолаллар, былааннаах буолаллар. Ол былааннарынан сиэттэрэн нэдиэлэ ахсын күн аайы бу туохта социальнай өҥөнү ылар дьоммутугар бараллар буллаҕа дии. Холобур, биир социальнай үлэһит күҥҥэ 5-6 киһиэхэ сылдьыан сөп. Онно киирэр булана сопровождение киирэр, арыаллааһын, да. Эмтиэкэттэн баран суруйтарбыт эмин ылан кэлиэн сөп, маҕаһыынтан бородуукталыыр, уонна дьиэтин сууйар, хотор, астарын астыыр, сууннарар да буолуон сөп. Бириэмэнэн хааччахтаах тохолура биир киһиэхэ хас эрэ чаас буолуохтаах эҥин диэн. Уруок оннук баара билигин буоллаҕына үлэлэрин оҥордулар даҕаны бүтэллэр. Сытар ыарыһахтарга быһа холоон икки чаас. Чахчы даҕаны бу идэҕэ мээнэ киһи үлэлээбэт буоллаҕа дии эн этэн аһардын десколон. Манна социальнай үлэһит киһи аһыныгас, ити Оннук ээ. Уонна бэйэтэ ис дууһатыттан кыһаллар, көрөр-истэр эрэ киһи үлэлиир амарах санаалаах киһи дии. Онтон аҕам саастаах дьон бу кырдьык даҕаны эһигини суох табыллыбаттар, бу социальнай үлэһитэ суох табыллыбаттар, бу таҥас-сап буоллун, ас-үөл астааһына буоллун, сууйааһын, тарааһын, эмп-том аҕалааһыныгар, маҕаһыынтан бу аһы-үөлү атыылаһан аҕалыы ити барыта кинилэр үлэлэрэ буолар буоллаҕа дии. Ону дьэ туох диэн ыйытаары гыммыппыный? Билигин үлэһиттэргит тиийэллэр дуо? Холобура, эдэр исписэлиистэр төһө талаһалларый бу эйгэҕэ уонна кадр боппуруоһа хайдаҕый? Ону биһиэхэ үлэһиттэрбит былаана бааллар, һэ? Ол гынан баран иһин биир уустук үлэ дии. Ол иһин оһорох дьон ими кыайбат эмиэ буолуон сөп. Холобур, хаҥа урут уруккатын үлэлии сылдьар биһиэхэ үлэһиттэрбит элбэхтэр. Олох олохторун уран тураннар да, истэриттэн бэйэлэрэ иэйэн тураннар үлэлииллэр даже мыннык киэһэ уһуруйааччылар Высоцкий Степановна мин хаҥа үлэлээн бүттүм иһин аҕыс чаас буолбут 9 чаас буолбут буолар иһин. Ону бэйэлэрэ инник ис дууһаларыттан үлэлиир дьоннор эмиэ бааллар. Онтон хаҥа кадр кэлэр түгэнигэр холобур биһиги иһин биир бартын эрдэттэн кэпсиибит, хайдах туох уустуктар түбэһиэхтэрин сөбүн. Сэрэтэн биэрэбит. Сэрэтэн биэрэбит. Онно иһин биир психологиятын көрөбүт, психологически көрөбүт. Төһө кыайыан сөбүн, маннык маннык түгэҥҥэ кини хайдах туттуон сөбүн диэбит курдук биир көтөөн көрөбүт, өйдөөн көрөбүт, онно сорох кыайбат дьон эмиэ баар буолар. Хаҥа үлэлээн иһэн баран хаалыахтарын эмиэ сөп. Ол оннук барбатын түгэнигэр, холобур, хаҥа кэлбит бу үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит үлэһиттэргэ наставник диэн баар. Наставничество диэн, онон өр сылга үлэлээбит үлэһиттэри били туруорабыт. Хайдах отчуотун оҥорорго, кырдьаҕаһы кытта хайдах кэпсэтэргэ, ол оннукка холобур нууччалыы эттэххэ текучесть кадров диэн суох буолуохтаах. Били наҕараада иһин баар буолуох эбитчи. Холобура, бу суруналыыстарга биһиэхэ оттон радионы телевидение туйгуна диэн баар, култуура үлэһиттэригэр култуура туйгуна. Эһиэхэ туох диэн баарый? Биһиэхэ отличник социальной службы диэн баар. Ээ, онно буллаҕына хас эрэ сыл үлэлээтэхтэринэ тиксэллэр да? Ото онно араас туохтар хас сыл үлэлээбиттэриттэн, бэйэлэрин үлэлэрин хайдах көрдөрбүттэриттэн онно дьүүллүүр хамыыһыйа баар. Үтүөтүк үлэлээбит дьон. Чахчы бу уйулҕаҕа олус охсуулаах дии эһиги идэҕит. Маны дьэ үлэһиттэргит хайдах сынньаналларый? Холобура, эһиэхэ профсоюз үлэтэ күүскэ үлэлиир буолуохтаах. Манна баҕар туох эрэ үгэстээххит буолуо. Сылын аайы тугу эрэ бэйэҕит тэрилтэҕитин кытта гынан итиннэ дьэ хайдах сынньатаҕытый бэйэҕит үлэһиттэргитин? Кырата кырдатын эрэ. Холобура, бу хассын биһиэхэ бу Министерство труда и социального развития бу министерство иһинэн тэрилтэҕэ үлэлиир буоллахпыт Онно хассын эти слет социальных работников диэн буолар. Онно онно сылын аайы сырдаах, местно сырдаах диэҥҥэ ол онно баран ылабыт. Холобур. Араас күрэхтэһиилэр буолаллар, кэнсиэртэргэ кыттабыт, ол онно сылгы биирдэ мустабыт. Ону таһынан эбэн эттэххэ, биһи буоллаҕына бары отделларынан холобур били даталарга да эбэһээт выезд хайыһатыллар хатыллар буол. Выезд оҥороллор, сынньаналлар, бэйэлэрэ эмиэ Маны биһи уопсайынан коллективпыт мин эттэхпинэ, холобур мин манна үлэлээбитим үс сыл буолла. Онно наһаа түмсүүлээх диэхпин баҕарабын. Аха, бэйэ-бэйэлэрин кытта наһаа сыһыаннаахтар. Онон поддержкалаһа сылдьаллар. Үлэҕит өссө таһаарыылаах, өссө үчүгэй, өссө били эппиккэ дылы бу олоххо-дьаһахха дьайыыта үтүө буоларын туһугар өссө туох баар буолуон баҕараҕытый? Баҕа санаа диэбит курдук. Биир-икки тылынан. Туох диэтэй? Онтон бу тете үлэбитин кэпсээбитим курдук бу араас бырайыактар бааллар. Социальный работниктар холуур биир тэтимҥэ наар үлэлээтэххинэ киһи халайар дии. Ол ол иһин оннук холобур социальный проект ара социальный проекттар социальный координотерапия, школа ухода диэн бар. Оннук хайысханы уларыттахха киһи хайыр. Махтал буолуохтун, кэлэн иһэр бырааһынньыккытынан ситиһиилэри баҕарабыт. Үтүмэн үөрүүлээх үтүө сарсыарданан саргылаах саҥа күнүнэн бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар бука бары көрөөччүлэрбитигэр итии-истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бука барыгытын үтүө сарсыарданан диэн ыҥырабыт уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятын кытта чуолаан саҥа күн биэриини бу чааска көрө-сэргии олороргутуттан олус диэн үөрэбит уонна махтанабыт. Халандаарга бэс ыйын алтыс күнэ, сэттиэлэ күнэ чөл күн, бээтинсэ буолар. Өссө биир үлэ нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэр. Манан сиэттэрэн эһиэхэ баҕарыы этибит бүгүҥҥү күҥҥүт өссө таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун. Өссө күүскэ туйгуннук үлэлээҥ, хамсааҥ, Сахабыт сирин сайдарын туһугар бука бары кыһаллыахха. Уоннаттан бу кэлээри турар сүрдээх үчүгэй өрөбүл күннэри бэйэҕитигэр туһалаахтык, уоннаттан күүс-уох ылынар гына атаараарыҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн Сахабыт сиригэр итини Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 17 градус сылаас буолуоҕа. Илиниэр улуустарыгар сүүрбэкки, соҕуруу улуустарга 12, Бүлүү сүнньүнэн 16, Өлүөнэ алын тардыытынан 14, арҕаа улуустарга 13, Халыман диир улуустарыгар 21, Дьааҥыга 8, хотугулуу-арҕаа улуустарга 10 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 18 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эфирга сардаң уһуннары көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдына. Солкуобай бөҕөргөөһүнэ тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларгар ночооттоох буолаары гынна. Тас дойдуга тураахтааҕы таһаарыы былаана туолбата, билигин саҥа тыа хаһаайыстыбатын сезона саҕаланна, онтон ааспыт сылааҕы саппаас кыайан тахсыбакка турар. Экспертэр билигин бу салааҕа үлэни бэрээдэктээтэххэ, күһүҥҥэ диэри тураахтааҕы таһаарыыны баттаһыахха сөбүн этэллэр. Быйыл республикаҕа 335 тыһыынча тоннаттан тахса оту, уон саҥар тыһыынча тонна синааһы, 24 тыһыынча тонна сиилэһи бэлэмниири былаанныыллар. Ил Дархан мэччирэҥнэри оттуур сирдэри техниканы, оборудованиены бэрэбиэркэлииргэ, маны тэҥэ үп өйөбүлүгэр наадыйар, ыарахаттары көрсөр хаһаайыстыбалары булан инникитин көмө оҥорорго учуоккалары дьаһал биэрдэ. Быйыл миэстэтигэр сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ эппиэтинэстээх дьону туруоруохтара, үлэ хаамыытын мониторинныахтара, көстүбүт уустуктары тутатына суох оҥоруохтара. Бэс ыйыгар уһун саастарын туолбут Арассыыйа олохтоохторо от ыйын маҥнайгы күнүттэн биэнсийэҕэ эбии төлөбүр ылыахтара. Ол курдук эбии төлөбүр суумата 8907 холкуобай хэттуон хаччыга тэҥнэһэр. Бэс ыйыгар уһун саастарын бэлиэтээби биэнсийэлээхтэр от ыйын маҥнайгы күнүттэн биэнсийэлэригэр эбии икки бүк үрдээн 17 815 солкуобай түөрт хаччыны ылыахтара. Маны тэҥэ көрүүгэ-истиигэ 1025 сылтан 1314 солкуобай эбии төлөнөр буолбута. Доруобуйатан хааччахтаах дьоҥҥо күннээҕи олоххо үлэҕэ-хамнаска үөрүйэхтэрин сайыннарарга көмөлөһөллөр. Ас астааһыныттан саҕалаан, ону-маны оҥорон, айан таһаарыыга тиийэ уһуйаллар. Онуоха Дьокуускайга анал столярнай мастарыскыай үлэлиир. Манна доруобуйатынан хааччахтаах дьону уһанарга, маһы эрбэтэргэ, устуруустуурга итиэннэ судургу мебели таҥан оҥорууга дьарыктыыллар. Ону сэргэ инструмены кытта үлэҕэ сэрэхтээх буолууну эмиэ умнубаттар. Үөрэх нэдиэлэҕэ хас да күн устата ыытыллар. Кэпсэтэргэ үөрэтэллэр. Ну, например, бу ну, тема задайдыбыт, бэйэлэрин кытта маннык обсуждение оҥороллор. Тас эйгэни кытта кэпсэтэргэ да. Ага, например, бу музейдарга сылдьаллар, или бу бүгүн булааны аҕас буламмыт Максим Владимировичка бу мастерскойга кэллибит үөрэнэ да. Онно уһанарга үөрэнэллэр, инрас атрибутикалар оҥороллор, онно киирэр дии. Онтон хас саастарыттан диэтэххэ, бу уон аҕыстарыттан дьон миэстэригэр диэри инбэлиидинэстээх дьоннор дьэ бар биһи отделениебытыгар. Арассыыйа олохтоохторун сайыҥҥы кэмҥэ сөбүлүүр бүлүүдэлэринэн окрошка буолла. Маннык эппиэти Тюрдан бырыһыан ыйытыкка кыттыбыт дьон биэрбит. Иккис миэстэҕэ шашлык буолар. Маннык эппиэти 34 бырыһыан киһи биэрбит. Мантан атыттар буспут кукуруза, алаадьы, оҕуруот аһыттан салаат, мороженай диэбиттэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Дьоллоох Дьокуускай куорат эдэр спортсменнары түмэн бу күннэргэ бастыҥтан бастыҥнары быһаарар. Саха сирин кэнчээри ыччатын спартакиадата киэҥ далааһыннаахтык киин куоракка буола турар. Онуоха быһа сибээскэ биһиги биир идэлээхпит Сардана Худогизова Николай Тарскай аатынан Туймаада стадионтан тахсар. Сардана үтүө сырдынан тылайыха биэрэбит. Үтүө сырдынан Сардана. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, үтүө сырдынан устуудьуйа. Бу күннэргэ бары билэрбит курдук это киин куораппытыгар үөрэнээччилэр спартакиадалара ыытылла турар. Онон биһиги бу чэрчитинэн бүгүн Туймаада стадиоҥҥа кэлэн турабыт. Манна биһиги Мээнэҕэ буолбата, биһи манна хамаанда ыҥырдыбыт. Улуу ааттаах-суоллаах спортсменнар түөлбэлээн үөскээбит, төрөөбүт Чурапчы улууһун хамаандатын ыҥырдыбыт. Ити сарданан! Манна миэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Александр Романович Неустроев, Александр Романовичка чугаһыаххайын, Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрэ Александр Романович үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Так, ото хадера турабын диимин кыратык ол дики көһөбүн ду. Аха. Овсенан та хамаандаҕа туһунан билиһиннэрин, ханнык көрүҥҥэ кытыы-кытый, хас болан келлигитий? Биһиги хамаанда Муса 75 оҕо участник, онно отучча тренер, то суопардыбыт делегация болар була Хамаандан өттөн сүрүннүүр представителинэн управление образования спортка сүрүннүүр специалиа Филиппова Матрена. Уонна биһиги бу хамаандаҕа уоса бес көрүҥҥэ кыттабыт финальнай чааска. Бары көрүҥҥэ барытыгар? Бары көрүҥҥэ барытыгар. Бокса, волейбол, тустуу, мас тардыһыыта, легкая атлетика. Тото командабыт толору. Кыттарга бэлэммит. Да кытта сылдьабыт була. Бүгүн бүгүн волейболистарбыт финалга таҕыстылар. Кыргыттарбыт, уолаттарбыт иннигинэн Дьокуускайга кытта. Иннигинэн өссө финал буоллаҕа. Кэлэн биир дойдулаахтар кытта волейдаан диэн ыҥырабын. Ото тустуу уонна чэпчэки атлетика бүгүҥҥэттэн хааланар булаа дии. Аха, бүгүҥҥэттэн хааланаллар. Онтон эмиэ күүстээх киисилэр буолаллар була. Бэлэмнэр тоҕолор. Чэ, бэрт. Отун эсэ бидде ханатан этиэххэ хас оҕону аҕаллыгытый? 75 оҕону аҕаллыбыт. Уопсайа. Барыта транспорт диэн үчүгэй баайта булан билин барыта сүрдээйинэн кэллилэр оҕолор. Били төсө күрэхтэһиигэ кытта сылдьаллар булла дии. Ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна тон Альберт Павлович Бродников Чурапчы хамаандатын волейболга тренерэ. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. То хайдах иһэҕитий? Ити Александр Романович этте, үчүгдүк иһэбит диэтэ, онтон тренер быһыытынан санааҥ. А, то биһи күрэхтэһиибит илэрэ күнтэн хаҕаламмыта. Группабытыгар Таатта, Мирнэй уонна Мээн Хаҥалас командата баара. Олору 2-0 кыайдыбыт, группабыттар бастыгынан таҕыстылар уолаттар. Бүгүн хаама главное Дьокуускай сборнайын кытта стерх залыгар бастыгыны былдьаһыахтаахпыт дии биир чаастан. Оттон бу туох спортивный Якутия туһунан этэр буллаха уже үһүс сыл үһүс сылым буолар булла дии бу. Аха эрэр иллэрээ сыл Амма буолбут, онно бастаабыппыт. Былырыын Хатаска буолбута, онно бастаабыппыт. Оттон туох барыта үһүстээх диэн, оттон үһүспүтүн бастаабыт киһи диэн бары билэммит туохпут диэкут оттон настройка үчүгэй Отон холобура эһиги түһүмэҕи аастаххыт тибээҕит улуускутугар түһүмэҕи ааһаҕыт, сүүмэрдиигит оҕолору Чурапчыга то билэрбит курдук биһи спортивная оскуола республикатааҕы бар, интернат оскуола бар дии. Аха, ол оҕолор эмиэ бааллар булаайы. Оттон хамаандабыт аҥаара интернат школа уонна бу аҥаара Чурапчы Дүшшатын оҕолоро, дьартынар оҕолоро. Барыта Чурапчы оҕолоро бу тура уолаттартан бу икки Уус Майаттан ол миэхэ интернат школа кэлэн үөрэнэ сылдьар уолаттар бааллар бу иккис сыллара. Тэннигинэн шөй мунна бэм хака хэрийэр старший буоларын быһыытынан тубудук оҕолору мунньаммын дьарыктаан. Хакабы сирин ааттатабын булла. Оннук бөө булла дьотун. Манна бастакытын кыттар оҕолор бааллар, үһүстэн үһүс сылын кыттар оҕолор бааллар буолуо. Бастакытын кыттар оҕо баар, бааллар. Оннуттан будущийда бааллар 12 тыһыынча 12 сыллаах уолаттар бааллар. Тоҕо итини аныгыс дети Азиятын уже көрөбүт. Оннуттан бастакытын кэлэн долгуйа турар уолаттар эмиэ бааллар. Киирэн площадканы чувствуйдаатылар главное. Оннук бэйэ Владятын эһиэхэ өссө даҕаны ситиһиилээх күрэхтэри баҕарабыт Влади. Аха. Билин биһи оҕолору кытта кэпсэтиэхпит. Хапыта команда хапытаана Саша Скрябин. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Саша үһүс сылын мин билэрбинэн үһүс сылын оонньуугун. Оннуттан ити этэн аһарбыттарын курдук бу иннинээҕи сылларга эһи кыайыылаах чемпион аатын ылбыккыт. Оттон быйыл билэмни хайдаҕый? Хайдах оонньуу дьаатый? Бэлэммит олох үчүгэй. Оттон күрэхтэһиитин иллэрээ күн хаҥалаабыппыт. Олох үчүгэйдик баран иһэбит. Мэ, мэ хаҥастары астыгын ньуурдан кыайбыппыт 2-0. Оттон тааттаны кытта киирсибиппит. Ыарахан ньуу буолбута. Оттон мэхэнээҕэр үчүгэй ньуу көрдүүбүппүт. Үһүс ньуут мирныйдыын этэ. Оттон эмиэ тохпутун заменаларбытын кэлэрбиппит. Онньотунар гына. Тон сүдүн ятылы отыр. Кыйыга эрэллээххин? Эрэл баар. Хас бырыһыаный? 100, 110. Маладьыас. Уол оҕото. Хэп, эссе биир оҕону кытта кэпсэтиэхпит Дима Петров. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дима сүрүн оонньооччугун да? Аха. Волейболга команда сүрүн оонньооччута хэп. Эн эмиэ буланы үһүс сылын кыттаан дии? Аха, үһүс сылбын кытта дьон. Опсайынан волейболу тугун иһин сөбүлүүгүнүй? Волейбол шөй көрөн аланна туох дьоннорун кытта наһаа киирсибэккин, типа ону корпуһунан илиигинэн инаанеспаккын. Сүмээчигин түһөрүөхтээх башы түһэрдэххинэ тоже бүтаан бу хоттору хоттору ол онно время анньаҕа ол онно счет көрөнүөн ол баскетбол футбол барыта время бу волейбол буоллаа барыта счет эрэ Эн спортсмеҥҥин спортсмен ханнык хаачыстыбалардаах буолуохтааҕый? Эн санааҕар. Шүй характердаах буолуохтаах, бартын тулуйар буолуохтаах, физическэй подготовката эмиэ барыта шүй буолуохтаах. Ата спорт эйиэхэ тугу биэрэрий тус бэйэҕэр? Миэхэ эмоция бөҕөтө биэрэр, ол быраас впечатление, воспоминание бөҕөтө хаалларар, бу күрэхтэһиилэр буолан. Отон бу иннинээҕи оонньууларга хаамай өйдөөн хаалбыт түгэниҥ эбэтэр наһаа астыммыт оонньууҥ ким ханнык хамаанданы кытта этэй? Иллэрээ күн групповой этапка таатылары кытта ойнообуппут. Баскы партия шибайды кыайбыппыт, хүбү тоҕуска ол кэннэ иккис партия дьэ таатыларбыт хомуллан хайаан хайаабыттара киирсибиттэрэ үчүгэйдик. Хүрбэ алты хүрбэ түөккэ гына кыайбыппыт иккис партияны. Тыы этэн оҕолорго өссө өссө даҕаны кыайыылары баҕарабыт. Кыайыы хоту эһигитинэ өрүү арчылыы араҥаччылыы сырыттын диэн этэбит. Оттон күндү көрөөччүлэр биһиги манан холбонуубутун түмүктүүбүт. Устуудьуйа эһиэхэ спорт спордунан дьарыктанын, спорду таптаан, спорт эһиги бастыҥ доҕоргут буоллун. Устуудьуйа. Сардана Худогизова таҕыста Туймаада стадионтан. Күндү Мен духам Валенти Ханна эрэлэх үҥкүүлэн эрэ барар Сороҕор буоларыммын соҕотох куба курдукпун мин Сонньуйбакка тохтон да үҥкүүлэххэ го-го Саллыбакка хамсаныы сарбахтама го-го Болеро, монеро, фото фламенко Buenas noches amiga, көрсөхпүт бүтүн эмэ Ай-ай-ай, эрэбин Ай-ай-ай, ыллыыбын Ай-ай-ай, үҥкүүлүүбүн Ай-ай-ай, романмын Ай-ай-ай, эрэбин Ай-ай-ай, ыллыыбын Ай-ай-ай, үҥкүүлүүбүн Ай-ай-ай, Ven conmigo San Antonio Da tu amor, bésame pronto. Куганылый, уранылый. Очоҕо баҕара мечү-мечү курдук улломмин Аҥар илигэр бакал, дууһаттан тахсар вокал Тохтобокко үҥкүүлэ, мин ырам тэтиминэн Сохсыһайдаме эн, соҕынньык санама Тугу да билиммэккэ, үҥкүүлэ бэриммэккэ Сонньуйбакка тохтанда, үҥкүүлэххэ гол-гол Саллыбакка хамсаный, сарбахтама гол-гол Esta noche es para ti, esta bala es para ti Mi amor es para ti, Галя Виноград толорутугар сүрдээх үчүгэй киһиэхэ эрчими эбэр ырыаны истэн аастыбыт. Бу хасардааг биирибитигэр ото бу мээнэҕэ буолбатах. Тоҕо диэтэххэ бу Сахабыт сирин чаҕылхай ырыаһыта Галя Виноград Бүлүү улууһун Чинэкэ сэлиэнньэтиттэн төрүттээх буолар. Онуттан бу Чернышевскай нэһилиэгэ быйыл төрүттэммитэ 130 сыла буолар. Дьэ бу тула биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин муниципальнай сулууспа бэтэрээнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Артур Протопопов уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, режиссер Валентина Якимец. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Бүгүҥҥү сырдыбыт олус тэтимнээх, наһаа чаҕылхай ырыанан саҕаланна. Уонна үбүлүөйдээх сылгытынан бу Чинэкэ нэһилиэгэ төрүттэммитэ 130 сылынан итиитик синник эҕэрдэлиибит. Сэ нэһилиэкпит историятын кылгастык сырдатыахха, хайда төрүттэммитэй бу туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Үтүө сырданнан республикабыт дьонноругар уонна Түгэнинэн туһанан бу биһиги нэһилиэкпит тэриллибитэ 130 сылынан бу Чинэкэттэн төрүттээх, Чинэкэҕэ үлэлээбит, үөрэммит дьоннору республикаҕа олорор бары дьоммутун эҕэрдэлиибит. Оннуттан историяттан кэпсиир буоллахха, биһиги нэһилиэкпит 1995 сыллаахха бу Үөһээ Бүлүү буолаһыттан арахсан 1895 сыллаахха бу Иркутскай губернаторын от ыйын алтыс күнүнээҕи укааһынан тэриллибит эбит. Ону биһиги хойут бу 105 сылын бастаан бэлиэтээппит. Ол аата 100 сылын кэнниттэн архивтан бу Игнат Николаевич Семенов булбута ити укааһы. Онтон ыла биһиги отто ити юбилей диэн бэлиэтиибит 5 сыл буола-буола. Ол кэнниттэн оттон бу тэриллэригэр Торуой Чочу нэһилиэгэ диэн тэриллибит эбит. Сөп, бастакы ааппыт Торуой Чочу нэһилиэгэ диэн. Бүлүүгэ первай чочу диэн билигин да баар. Сыдыбыл. Онтон, аха, онтон 1954 сыллаахха били холбоһуктааһыннар саҕана саҕана Сымалыыр уонна Уотту нэһилиэктэрин холбоон бу Торуой Чочу нэһилиэгэр олохтооннор аатын уларытан Чернышевскай нэһилиэгэ диэбиттэр. Ол иһин билигин биһиги Чернышевскай нэһилиэгэ диэн ааттанабыт. Кырдьаҕас өттүлэрэ сорохтор уже торуойдар диэн билигин даҕаны торуойдар дииллэр. Оннор буккуллаллар диэн. Торуой дуу, Чинэкэ дуу, Чернышевскай дуу диэннэр. Ол иһин билигин Чернышевскай нэһилиэгэ диэн олоробут. Атаак буоллаҕына нэһилиэкпит оттон улууска биир улахан нэһилиэгинэн буолар. Ол курдук билигин даҕаны тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээхпит. Оннуттан уруккуттан этэр буоллахха нэһилиэкпит ол кэмнэргэ элбэхтик Онно-манна биллэ-көстө сылдьыбыт нэһилиэк буолар. Ол курдук оттон урут 59 сыллаахтан колхоз, онтон Степан Аржаков аатынан совхоз тэриллэн улаханнык бу социализм бириэмэтигэр күүскэ биллэ сылдьыбыт совхоһунан биллэр. Оннуттан дэриэбинэбитигэр биир бастакыннан улууска бастакыннан элбэх объектар тутуллубуттарынан биллэллэр. Ол курдук холобура 1937 сыллаахха телефон киирбит эбит. Эрииннигэр. 39 сыллаахха араадьыйа кэлбит эбит. Итирдик биэһон биир биэһон икки сылларга уот кэлбит эбит бу уот баар буолбут эбит гээс иннинэ Бүлүү гээһин иннинэ итигирдик 1929 сыллаахха аан бастаан Чондулу диэһиргэ оскуола арыллыбыт эбит итигирдик онтон 58 сыллаахтан детсад баар итигирдик үлэлии олороллор историяны эттэххэ 2000 сыллаахха дэриэбинэбитигэр гаас киирбитэ онон билигин гаас киирбитэ ыраатта холобура дэриэбинэбитигэр Итинник курдук. Кырдьык бу Бүлүү куораттан чугаһа даҕаны элбэх оруолу Бүлүү куораттан баара уох 100 километр. Онон бу кырдьык ырыаҕа ылламмыт үтүө дойду буолар былыр-былыргаттан айар талааннаах, дьоҕурдаах, өрөспүүбүлүкэҕэ бэйэлэрин албан ааттарын ааттаппыт дьоннор бу Чинэкэттэн, Чернышевскай нэһилиэгиттэн куорсун анньан тахсыбыттара. Олортон биирдэстэрэ бу Валентина Якимец буолар биллиилээх артыыс, режиссер. Дьэ, бу Чинэкэттэн төрүттээх дьон туһунан кими-кими ааттыах? Оттон биһи Чинэкэбит сүрдээх туруу үлэһит дьоннордоох. Аһа үлэтинэн олох инники күөҥҥэ сылдьыбыт буолар. Биһиги оскуолаҕа үөрэнэрбитигин саҕана холобура оҕолорго аналлаах оҕо үлэ бригадалара гин бааллар этилэр. Николай Прокопьевич ону тэрийбитэ дии. Лөпчүөҕэ бараммыт оттуур хайыр Николай Прокопьевич Иван Прокопьевич. Иван Прокопьевич, аха, кини тэрийэр этэ. Онно мин эмиэ сылдьыбытым. Ол где-то бэһис иҥ кылааска сылдьарын уже оннук үлэҕэ барар этибит. Онтон алтыс кылааста мин өссө дояркалаабытым. Мария Никитичнаҕа хэттебиннээххэ биһиги сопхуоспут сүрдээҕин аатырар этэ. Түөрт нэһилиэги холбоон олорбута. Аха, Бөтүҥ, Өкүндү, Чочу, Кыадаҥда. Бука бары Степан Аржаков совхоз диэн эрдибит. Оччолорго оскуолаларга кинилэр аҕыс эрэ кылаастаахтар быһылаах этэ. Ол иһин биһиэхэ кэлэннэр интернакка олороннор оҕолор үлэннэннэр этэ. Ол иһин сүрдээх аламаҕай, элэккэй бадьоннордоохпут биһиги. Бары нэһилиэктэртэн кэлин үөрэнэр буоллахтара оҕолор тохсус онус кылааска уонна ынырыктаахай улахан оскуолалаах этибит. Оскуолаҕа наһаа үчүгэй учууталлардаах ытыктабылдаах дьоннордоох этибит биһи билигиҥҥээҥҥэ дылы олох кинилэргэ махтана сүгүрүйэ кинилэр ааттарын холобура биһи ааттаталыыбыт ону таһынан культура искусство өттүгэр эмиэ сүрдээх ситиһиилэрдээх алдьархайдаах улахан хордаах этибит биһиги мин ону олох оскуола сылдьаммын наһаа өйдүүбүн уонна музыкальнай школа арыллыбыта эдэр бай кыргыттар кэлбиттэрэ уонна олохсуйа хаалбыттара билигин биһиги нэһилиэкпит сис ыаллара буолаллар Мария Михайловналаах так уонна сүрдээх элбэх үҥкүүһүттэр бааллар билигин кулуупка үлэлии сылдьар билгэ балтым Люция Афанасьевна тэрийбит Долун диэн ансамбллаахтар ол аар-саарга аатырар Россияҕа кытта баран кэллилэр бохотурдааҕыта өссө мода театрдаахпыт театральнай эмиэ хайысха эмиэ үлэлэһэллэр этэ Онно мин кыра сырыттахпына кулуупка директорынан үлэлиир Нестор Васильевич баар этэ, Степанов. Кини фокус көрдөрөр этэ. Оччолорго холобура цирковой жанр игин диэн сох буоллаҕа дии билбэппит биһиги. Кини оригинальнай жанры дьонно көрдөрөр этэ. Мин ону олох кыра дьоммун олох өйдөөн хаалбыппын. Ону ол хаҕана биллиилээх туох буоллаҕа дии ити эйгэҕэ дьоҥҥо эһэргэҕэ биллибит. Да, хуох наһаа улаханнык бу хааһахы дигэр холобура цирка диэн олох хуох этэ буоллаҕа дии. Биһиги аан баскы такы цирка цирка артыстара буолабыт холобура. Аха. Музейный экспонат курдукпут онон дии Ону таһынан холобура биһи дэриэбинэттэн төрүттээх аҕам бииргэ төрөөбүт быраата Петр Прокопьевич Николаев Россия үтүөлээх артыыһа Ньурба театрын төрүттэспит киһи биһиктэн төрүттээх Бүөтүкээс артыыс диэн холобур биһи Чинэкэҕэ ааттыыллар. Билигин биһи кулууппут кини аатын сүгэр. Мин онон эмиэ киэн туттабын бу убайым аатын сүгэринэн, балтым итиннэ үлэлии сылдьарынан таһаарыылаахтык. Кини олох өр сылларга үлэлээт. Төрдөн чахлаатта быһылах дии Люся. 15 сылта. Вот, кини оннук үлэлээтэ, хэптэ уонна билигин культура үтүөлээх үлэһитэ кини. Билиҥээҥҥэ да үлэлии сылдьар уонна олох дьону түмэр. Биһи кулууппут куруутун дьону-сэргэни инник наһаа үчүгэйдик түмэр этэ. Дьэ, кырдьык сүрдээх үчүгэй талааннаах дьоннордоох нэһилиэк буоларын биһиги биллибит. Онуттан түмүккэ дьоҥутугар, сэргэҕитигэр эҕэрдэҕитин бука диэн тиэрдиҥ эрэн. Билигин оттон Бу быйыл Кыайыы уһун сылын бэлиэтээтибит. Онон оттон Аамай бастакынан кырдьаҕастарбытыгар, аҕа көлүөнэ дьоммутугар доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Уоннаттан өссө да уһуннук олордуннар, кэлэр ыччаттарбытыгар ситиһиилээх үлэни, үөрэҕи баҕарабыт. Махтанабыт бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна өссө төгүл үбүлүөйдээх сылгытынан эҕэрдэ. Чинэкэ нэһилиэгэ үүнэ, сайда, инники кэскилэ салалла турдун. Махтал буолуохтун. Махтал буолуохтун эҕэрдэлиибит. Үтүө хассарданан хассардаҥ оһоннары салгыыбыт. Арассыыйаҕа хамсаабат баайга-дуолга транспортка нолуок хатааҕааһынын бэрээдэгин судургутуохтара. Бу туһунан сыыппара министиэристибэтин салайааччыта Максут Шадаев иһитиннэрдэ. Кини этэринэн дьон аны квартира, массыына атыылааһыныгар декларацияны толорбот буолуо. Маны тэҥэ камеральнай бэрэбиэркэ статуһун олоххо киллэрэри былаанныыллар. Бу олоххо киирдэҕинэ дьон сайабылыанньа ханнык кэрдиискэ тиийбитин көрөр кыахтаныа. Саха сирин биэс аэропортара СНГ дойдуларын ыккардыгар ыытыллыбыт күрэххэ кыайыылаах буоллулар. Ол курдук, за активную производственную деятельность анал ааты Депутатскай, Сааскылаах, Ленскэй, Өлүөхүмэ удачнай аэропортараллар. Кыайыылаахтары быһаарыыга оҥорон таһаарыы, үп көрдөрүүлэрэ, пассажирдары таһаҕаһы тиэйии уопсай хабаана куттала суох көтүү, аэропорт материальнай-техническэй базатын көрдүлэр. Ордук сыаналар үрдээбит бородуукталары быһаардылар. Ол курдук сливочнай арыы, мороженое уонна балык. Сливочнай арыы 10 сыл иһигэр 2014-24 сылга үс төгүл ыараабыт, киилэтэ 339 солкуобайтан 927 солкуобайга тиийбит. Мороженое уонна балык дьаабылака 10 сыл иһигэр икки аҥаар төгүл ыараабыттар, онтон ынах уонна куурусса этэ икки төгүл ыараабыт. Араас улуустан төрүттээх этонтан тахса киһи Өлүөнэтээҕи уу тардыытыгар хаһаайыстыба салалтатыгар үлэлиир баҕалаах. Кинилэртэн онтуттан тахсата хайыы-үйэ хараабылларга үлэлээн эрэллэр, бары медицинскэй справканы ылан, ый устата уу хаһаайыстыбатын үлэтигэр үөрэниэхтэрэ. Саамай сүрүнэ өрүстэринэн таһаҕас таһыллыан иннинэ уу суолун бэлэмнииллэр, сүүрүгүнэн кэлсэр оту маһараастыыллар, өрүс сүнньүн хаһан дириҥэтэн земснарядтарга сылдьаллар. Саҥа үлэһиттэр Өлүнтээҕи уу тардыытыгар, хаһаайыстыба салалтатыгар үөрэтэр киинин нөҥүө киирдилэр. Бастан туран оскуола аттестата баар буолуохтаах булгуччу. Тохсус класс кэнниттэн эбэтэр 11 класс кэнниттэн уже орто үөрэхтээхтэр биһиэхэ кэллилэр, үрдүк үөрэхтээх бу юристарга тиийэ бу идэлэрин уларытардыы тиийэ кэллилэр, онон үөрэх ирдэнэр аамас. Уоннаттан саас уон аҕыс саастарыттан үөһээ буолуохтаах уонна хамнас 60 тыһыынчаттан илиигэ ылаллар хааланар. Уонна манна үчүгэйэ диэн кыһын отгулга олорон, ол эрэн хамнастаах отгулга олороҕун. Арассыыйа үрдүнэн кэлэр нэдиэлэҕэ үс үлэ күннээх буолуо. Бу бэсыын 12 күнүгэр бэлиэтэнэр Арассыыйа күнүнэн сибээстээх. Өрөбүл күннэр бэсыын 12-15 күнүгэр буолуохтара. Санатар буоллахха, Арассыыйа күнэ 1992 сыллаахха бэс ыйын 11 күнүгэр ыллыбыта. Онон Арассыыйаҕа бэс ыйыгар 19 үлэ, 11 өрөбүл күнэ баар буолуо. Хасырдааҥҥы хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, сүтүгүлүтүү хасырынан саҥа күн биэриини эһиги көрө олороҕут. Онотон бүгүн кырдьык сүрдээх улахан суолталаах күн буолар. Ол курдук Арассыыйаҕа улуу поэт Александр Сергеевич Пушкин күн сирин көрбүт күнэ буолар. Уонна онон сиэттэрэн бу биһиги дойдубутугар улуу нуучча тылын күнэ бэлиэтинэр. Ол сиэринэн биһиги биир идэлээхпит Айына Егорова бэйэтин сүрдээх үчүгэй материалын бэлэмнээтэ, салгыы көрүөххэ. Александр Сергеевич Пушкин «Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты». Наталья Владимировна Михалева Сайа Өйдүүбүн ол күлүм түгэни аан бастаан эйигин көрбүппүн, бу ууллан сүтүөхтүү уйаҕас кэрэттэн кэрэни билбиппин. Александр Сергеевич Пушкин нуучча норуотун улуу бэйиэтэ, суруйааччыта. Кини айымньыларын билбэт киһи суоҕун кэриэтэ. Суруйан хаалларбыт айымньылара тыл эрэккэс кэрэтинэн кими баҕарар умсугуталлар, долгуталлар. Мин санаабар, Пушкин диэн ааты билбэт киһи диэн суох. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи кыра сааһыттан Пушкин остуоруйаларыгар, хоһоонноругар улааппыттара. Билигин бу улаатаммын Тыл үөрэҕэр киирэммин Пушкины өссө даҕаны үөрэтэ сылдьабын. Ол эрээри быдан бөдөҥ айымньыларын үөрэтэбит уонна быдан элбэҕи билэн иһэбит. Мин хаамай сөбүлүүр айымньым Руслан и Людмила буолар. Хаамай кыра ааспыттан ону аҕаммын наһаа интириэһиргии көрбүтүм. Доктор филологических наук Анатолий Алексеевич Бурцев этэринэн, Пушкин саха литературатыгар суолун хаалларбыта, суруйааччыларыгар вдохновляйдаабыта, холобур, Макаров Дьон Дьанылы Евгений Онегин поэматын сахалыы тылбаастаабыта. Бары норуоттар Александр Пушкин сүдү талааныгар үйэттэн үйэҕэ сүгүрүйэллэр, олорон ааспыт олоҕун кэрэ-бэлиэ күннэрин сыйын алта күнүгэр бэлиэтиир үгэстээхтэр. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет филологическай факультетын устудьуоннара уонна уһуйааччылара биэчэр тэрийэн ыыттылар. Бүгүн Пушкин 226 сааһыгар анаан тэрээһин ааста. Ол иһин биһиги филологический факультет студеннара Пушкин айымньыларын геройдарын обраһын кэттибит. Сороҕор сценка көрдөрдүлэр, үҥкүлээтилэр. Соҕуруу дойдуттан кэлбит студеннар Пушкин хоһооннорун аахпыттара. Бэйэтилэрин тылларыгар эмиэ. Чаҕылхай бэйиэт Александр Пушкин аата нуучча литературатын тылын төрүттээччинэн ааҕыллар. Айымньылара үйэлэрин уордаан дьон-сэргэ тапталын, сүгүрүйүүтүн күн бүгүнүгэр диэри ылаллар. Айна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Таатта үрэх үрдүгэр Таалар хонуу түөһүгэр Таптал уотун күллэрэ Тардыы талах үүнэрэ Эдэр чэгиэн туруйа Элбэх эҥин буруйа Үөрэр көтөр буолара Үөрэ Дьүөрэ Туойара Кээчик кээчик кэчиини Кэрэ нарын кэчиини Уоһун тииһин уурура Ууруу сыллыы оонньуура Кээчик кээчик кэчиикэ Кэрэ нарын кэчиикэ Таптал уотун убатыах. Татыйыгы ыллатыах. Кырдьар сааспыт кэлиэҕэ. Кырыа хаары тибиэҕэ. Уохтаах таптал умнуллуо. Уота күүһэ умуллуо. Үөрэн-көтөн туруохпун. Үөрэ-дьүөрэ туойуохпун. Уура, сыллаа. Сэгэттэй. Ууруur, сыллыыр, үчүгэй. Эдэр, чэгиэн туруйа. Элбэх эҥин буруйа. Үөрэр-көтөр буолара. Үөрэ, дьүөрэ туойара. Кээчик, кээчик кэчиини. Кэрэ, нарын кэчиини уоһун тииһин уурура. Ууруу сыллыы оонньуура. Киһи хараҕа үөрэр сүргэтэ көтөҕүллэр, онуттан дууһата ыллыыр диэн этиэххэ наада. Оттон бука диэн бары билбит буолуохтааххыт бу норуокка биллибит сүрдээх үчүгэй ырыа буолар. Били Таатта үрэх үрдүгэр диэн. Ол ону бу Тааттаттан төрүттээх биллиилээх дьон, ыччаттар сүрдээх үчүгэйдик видео оҥорон таһаарбыттара. Дьэ ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Альбина Матаннанова, онуттан Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Семен Владимиров. Үтүө астарынан күндү ыалдьыттар. Үтүө астардан күндү ыалдьыттарбыт. Оннуттан бу Таатта түмсүү тэрийээччилэрэ биир дойдулаахтарын бука барыларын түмэн олус үчүгэй устууну маннык аан ситимнэринэн дии тарҕаппыттарын бары даҕаны олус сэргии, сэҥээрэ көрдүбүт. Чахчы бу Аскалон эппитигэр диэри бу норуот ырыата буолан уостан уоска уостан уоска бэриллэн билигин бука бары оҕолуун уруулуун ыллыыр ырыабыт буолар дии. Дьэ ким идеятай, ким устубутай бу туһунан хататыахха. Тааттаттан төрүттээх творческай союз тэриллибитэ, Тааттаттан төрүттээх общественниктар Ол буолаллар Александра Старостина, Евдокия Попова, Иван Кычкин, Елена Мосова уонна Лора Гуляева буоланнар маннык творческий союз оҥороннор биһиги буолаары турар Манчаары оонньуубутугар аналлаах видео устуохха диэн идея киирбитэ. Ол идея киирбитин аҕыйах күн устата барытын толорон саҕалаан, биир дойдулаахтарыгар суруйан, бары үөрүүнү кытта сөбүлэспиппит. Биһиэхэ Александра суруйбутугар, эрийбитигэр биһи толкуйдуу барбакка эрэ сөбүлэспиппит. Тоҕо диэтэххэ маннык биһиэхэ Таатталарга наһаа улахан событие буолар һэ. 26 сыл Наһаа кэтэһиилээх дии уонна. Бүтэһигин 99 сыллаахха буолбута, онно бу 26 сыл буолан баран буолан эрэрэ. Онно кинилэр тугу устабытый хайдах приглашение булар буллаҕа дии ыҥырыы видео. Ону хайдах гынабытый диэн толкуйдаабыттарыгар Былатан Ойуунскай хоһоонунан ити биһиэхэ туох диэххэ сөбүй гиммыт буолар буоллаҕа дии, гимн курдук буолар. Итини маннык строканан араараммыт видео устуохха диэн идея киирбит этэ. Ити видеону Елена Васильевна Слепцова куорсуннаах режиссердаабыта. Уопсайа 34 киһи кыттыыны ылбыта. Ону 34 киһи икки эрэ чаас устата бары уочаратынан кэлэн биир киһи курдук түргэн-түргэнник инник устубуппут. Аны биһиэхэ барытын этэн, такайан, көмөлөһөн, интонациябытын хайдах сөпкө этэргэ көмөлөһөн игин итинник биир сыалай үчүгэй баҕайы хоһоон буолан тахсыбыта. Аны биһи итинник улахан бырайыакка кыттыыны ылбыппытыттан олус диэн астынабыт. Манна махтанабыт. Быйыл кырдьык таатталар бу Манчаары оонньуутугар сүрдээх үчүгэйдик бэлэмнэнэ сылдьаҕаччах. Биһи бары ту кэтээн көрөбүт, уоннаттан мин билити көрбүтүм диэн бу аныгы технологияны олох били туох баар дизайны туһанан наһаа үчүгэйдик били эппиккэ дылы аныгы кэмҥэ эппиэттиир муодаҕа сөп түбэһиннэрэн дьон билигин хараҕынан сөбүлүүр дии ордук ти били качественнайы олох үчүгэй үчүгэйдик оҥоһуллубуту ураты көстүүнү уонна то кырдьык бу ыҥырыыгыт бу хоһооҥҥут эмиэ оннук курдук буолан таҕыста дии ити аҥардас өҥүн даҕаны көрдөххө онтон дьэ Семен эн буоллаҕыныттан Тааттаттан төрүттээх сүрдээх оттон улахан таһымнаах спортсмен буоллааҥ дии онуттан маннык бэйэҥ дойдуҥ туһунан хоһоону ааҕар, ырыаны истэр, ыллыыр, хайдах эрэ бэйэҕэр күүс-сэниэ бэрэ буолуо. Туох дии саныыгыный? Онтон курдук туохха наһаа соһуйбутум хоһоон ааҕыахха наада диэбиттэригэр. Аны бастаан диинэн туох диэбиттэрэ. Кэлэн хаарыскаҕа түһүөхпүт, Тааттабытын ыҥырыахпыт, дьоннору үлэ эй күрэхтэһэ кэлиэхтэрэ диэн. Онтон киирбиппин кэннэ ол хоһоон этээн диэтэхтэрэ дьэ. Атын үчүгэйдик эппиккин дии. Үрдээх долгуйбутум. Мин да долгуйа олоробун диэхпин өп. Манна киин хаһан наада тоққа дьыбатахым буллаам дьэ. Көбүөргө эрэ таххарар дьоннор буллахпыт дии. Киэн туттуу буоллаҕа дии Таатта кэскиллээх ыччата. Онтон дьэ кырдьык даҕаны бу Таатта урут уруккаттан олус улуу дьоннорунан биллэрдии холобурдаан эттэххэ саха литературатын төрүттэспит дьоннортон биирдэстэрэ Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөйгүт буоллун, Былатыан Ойуунускайгыт, Амма Аччыгыйа эмиэ Тааттаттан төрүттээхти. Алампа. Алампа буоллун. Дьэ курдук эһиги эмиэ бу билиҥҥи кэм Таатта дьонун кэскиллээх ыччаттара уонна Таатта улууһун ааттатар дьон буоллаххыт дии. Семен, эн бу буолаары турар Манчаары оонньууларыгар быйыл иккис төгүлүн кыттаары сылдьаҕын дии. 21 сыллаахха биһи билэрбитинэн эн иккис миэстэни ылан турардааххын. Дьэ, быйылгы күрэххэ бэлэм хайдаҕый? Ааспыт Манчаарыга Горнайга үс буолбутум. Бу бэлэммит олох үрдээх үчүгэй диэхпин баҕарабын. Түмсэн, хайаан бары бииргэ дьарыктана сылдьабыт Модуҥҥа. Туох диэххэ сөбүй ол? Бэйэн ордук тустуунан уонна хапсаҕайынан чуолаан ити көрүҥнэргэ дьарыктанар эбиккин дии? Ол тустуунан кыра эрдэхпиттэн дьарыктанабын диэххэ сөп. Онтон 2019 түһүлбэт ыһылтан бу хапсаҕайы көрөммүн үөрэтэн барытыгар аҕалаан аҥаны билэн диэммит аҕалаабыппыт диэххэ Дьэ онтон бу буолаары турар тэрээһиҥҥэ дьону эргэнэ сүтүгүлүҥ ырыҥ биир дойдулаахтаргытыгар эҕэрдэтэ тиэрдиҥ баҕаласта. Саха сирин олохтоохторун үөрүүнү кытта бу буолаары турар Манчаары оонньуубутугар күүтэбит Таатта улууһугар уонна кэлиэххит диэн эрэнэбит барыта этэҥҥэ ааһыа диэн долгуйа күүтэбит. Семен, баһаалыста биир икки тылынан. Мин эмиэ күрэхтэһээччилэри, кэлэн көрөөччүлэр, бары кэлэн ыалдьын, Тааттабытын кэрийин, наһаа үчүгэй айылҕалаах дойдулаахпыт. Баһаалыста кэлэн көрүн. Махтал. Ситиһини баҕарабыт эйиэхэ Махтал буолуо. Ийэ тылбыт биһигэ буолбут ытык Таатта сиригэр буолар Манчаары оонньууларыгар дьэ маннык курдук киэҥник бэлэмнэнэ сылдьаллар, хайаан даҕаны ону көтүппэт, көрөр-истэр тоҕоостоох. Сырдыгы сыдьаайары кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар үтүө хасырынан буолуохтун. Онтон кырдьык саха дьоно-сэргэтэ күөххэ үктэммиппитинэн дууһалыын чэпчиир, сүрэхтиин манньыйар, өйдүүн-санаалыын ырааһырар буолуохтаахпыт, өр кэтэспит кэммит буоллаҕа дии. Онон бу күннэргэ хайдах эрэ Дьокуускай куораты көрдөххө, бука барыта былытынан бүрүллэн турар. Онтон сөрүүн соҕус күннэр сатыылаан тураллар. Дьэ хаһан итийэрий, хаһан сылыйарый диэн бары даҕаны санаалыын туоһулаһар интириэһиргиир буолуохтаахпыт. Дьэ, онуоха биһиги дьолбутугар Тарас Лукич Тарасов тускул сүбэтэ тиһигин быспакка хас сэттиэлэ ахсын чөл күҥҥэ эһиэхэ тахсар. Онон дьэ үөрэ-көтө тылы биһиги биир идэлээхпитигэр Тарас Лукич Тарасовка тускулга биэрэбит. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөстөр. Бастан туран иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бары айыылар баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон ыйа. Аан дойдуну бүгүннүүтүн айбыт сүдү, саамай күүстээх айыы буолар. Алгыһы, уруйу айхалы кытта аргыстаһа сылдьар буолан, кини кыаҕа, күүһэ муҥура суох улахан. Бэс ыйыгар туох барыта сириэдийэр ситэр. Кэҕэлэр муҥутаан этэн чоргуһаллар, чыычаахтар ырыалара аҕыраабат, күөллэргэ балыктар күннээн ыыллар. Ый саҕаланыытыгар саха ыаллара сайылыкка тахсаллар. Титииктэр тиэргэннэригэр түптэ буруота унаарар, маныыһыт сайдыыра иһиллэр, ынахтар маҥыраһаллар, атыыр оҕус айаатыыр, ньиирэйдэр мэҥирэһэллэр. Ити барыта самаан сайын саҥата буолан иһиллэр. Ыам ыйын 22 күнүттэн бэс ыйын 22 күнүгэр дылы биир ый устата самаан сайыҥҥа үктэннибит. Бэс ый билигин бэс ыйын сэттэ күнүттэн бэс ыйын 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус буол. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга бу субуотарыга түүҥҥэ 49 градус сылаас, күнүһүн 21 17, Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11 8, күнүһүн 20, 22 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрэлээх эмиэ күүстээх тыал түһэр. Киин улуустарга эмиэ бу суотарыга түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус сылаас, күнүһүн 18 22 градус сылаас, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 22, 23 градус сылаас буолар. Дьэ уонна оптуорунньук түүн эмиэ бу киин улуустарга барыларыгар оптуорунньук күн күүстээх эмиэ 10-11 миэтэрэлээх тыал түһэр. Бүлүү улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү 4-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 13-19 буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-10, күнүһүн 21-19 градус буолар. Дьэ уонна бу диэҥэр улуустарга эмиэ субуота күн күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуска субуота өрөбүл күн түүнүн 6-7 градус сылаас, күнүһүн 15-17 градус сылаас, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-14, күнүһүн 22-23 градус сылаас буолар. Сөҥүүтэ суох. Өймөкөөҥҥө дьэ бу нэдиэлэҕэ субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 9-10 градус сылаас буолар, күнүһүн 21-19 буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-6 градус сылаас, күнүһүн 19 20 уонна Өймөкөөҥҥө Боптуорунньукка, сэрэдэҕэ, чэппиэргэ ардахтаах күн буолар. Дьааҥы улуустарга Дьааҥы улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥэ 5-7 градус сылаас, күнүһүн 11-15, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 9-8 градус сылаас, күнүһүн 20-18 градус сылаас буолар уонна сөҥүүтэ суох. Аны Халыман Дигир улуустарыгар Халыман Дигир улуустарыгар бу субуота арыгы түүҥҥэ 9-7 градус сылаас, күнүһүн 17-8 градус сылаас, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-8 градус сылаас, күнүһүн 18-20 градус сылаас буолуоҕа. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга дьэ бу саамай тымныы улууспут буолар. Манна субуота өрөбүл күн түүнүн 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 1-3 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Арктика эҥэр улуустарга бэньиэнньиккэ, вторникка ардахтаах буолуоҕа. Дьону күннэрбитигэр, күммүтүгэр уопсайынан бу ыйга эмиэ куһаҕан ый буолла. Олох истиибит тохтообот, кэлэ турар. Бу нэдиэлэҕэ буоллаҕына бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы баскыһыанньа понедельник күннэрэ үчүгэй күннэр бааллар икки бааллаах уонна барыта түөртүү-биэстии бааллаах улахан эстиилэр буолаллар. Онон бу кэмнэргэ эмиэ бэйэҕит сэрэнэ сылдьын, эмтэнин, томтонун уонна норуот эбинэн билигин сибэкки бөҕөтө, араана эмтээх от бөҕөтө үүннэ, ону остоҥҥут, утахта оҥороҥҥут иһистэхитинэ доруобуйаҕытыгар туһалаах буолуоҕа. Дьэ, аны балыксыттарга. Балыксыттарга сүбэ диэн маннык. Балыксыттарга билигин дьэ бу саамай үчүгэй күннэр тураллар. Ол курдук бу оптуорунньук, среда, чэппиэр күннэргэ балык олох үчүгэй тутар. Онон балыктыы барын. Ол гынан баран, дьэ кэлэр бу пятницаҕа, субуотаҕа уонна өрөбүлгэ мөттөхтүк тутар. Тоҕо диэтэхинэ манна ый туолар. Ый туолар кэмигэр Куһаҕаннык тутар буолар хаһан баҕаран, ону пятница, субуота, өрөбүл күннэргэ балык куһаҕаннык тутар. Билигин балыктыы барыаххытын наада. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичиккин туску күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн ыйтан ыйааххытын ыһыктыман чэгиэн буолун чөл буолун аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул Тускул сүбэтин иһиттибит, туспутугар туһаныахха уонна кэлэр күннэргэ бэлэмнээх сылдьыахха бу этиллибит сүбэлэри бэйэҕитигэр ылынаҥҥыт, сүрдээх үчүгэйдик бу күннэргэ бэлэмнээх сылдьаарыҥ. Онтон дьэ биһиэхэ куйаар ситимҥэ кэлбит иһитиннэриилэр бааллар, биир-биир ааҕан тиэрдэбит. Таптыыр кэргэммин, күндү күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбэбитин, Бүлүү улууһун Балаҕаччытын олохтооҕун, өрөспүүбүлүкэ култууратын туйгунун, Алаас далбара түмсүү хаһаайкатын Винокурова Анна Ивановнаны үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, энчирээбэт эрэли, Үксүү турар үөрүүнү, тосхойо турар дьолу. Халлааҥҥыт өрүү ыраас буоллун, күҥҥүт сыдьаайа тыктын, дьиэҕит сылаас буоллун, куруук маннык үүрэн мичилийэн, аҕабытын кытта сүүс сүүскүтүттэн өйөнсөн, таптаһан, итии чэйдээх минньигэс астаах оҕолоргутун, сиэннэргитин өрүү көрсө туруҥ. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, олоххо угуттаабыт төлүү күүскэр махтанабыт, муҥура суох. Таптыыбыт, сыллыыбыт, кэргэниҥ Сергей Николаевич, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, кийиитиҥ, күтүөттэриҥ диэн суруйаллар. Бөҕөрдөҕө биһиги эмиэ истинник кыттыһабыт уонна төрөөбүт күннээххэ дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны уонна ситиһини баҕарабыт. Бу курдук тыллардаах эҕэрдэлэргитин эмиэ күндү көрөөччүлэрбит ыытаарын, суруйаарын биһиги биэриибит түмүктэниэр диэри бириэмэ көһүннэҕинэ ааҕыахпыт. Оннук. Уонна Сонуннары үллэстиэххэ дии. Күн бэҕэһээ дьэ Дьокуускай куоракка наһаа үчүгэй сабыс-саҥа ойуулук күн сирин көрдө. Ол курдук, Тооку оҕо ханаала быйыл биир сааһын туолуутугар Айтал уонна Аптаах күүс диэн ойуулугу Лена кинотеатрыгар бэҕэһээ көрдөрдүлэр. Манна Саала иһэ тобус толору оҕо аймаҕынан туолла уонна манна көрөөччүбүт бу хаартыскатын үллэстибит, биһиги тиийэн көрдүбүт, олус үчүгэй ойуулук күн сиригэр көрбүт уонна сахалыы тыллаах ойуулук өссө даҕаны эбиллэ турдун диэн бэйэтин баҕа санаатын эппит. Уонна бу курдук сахалыы тыллаах ойуулук улахан экраҥҥа тахсыбытынан эмиэ бука барыбытын эҕэрдэлиэҕиҥ диэн ыҥырабын уонна иһитиннэрии бүгүн Бу Тооку оҕо ханаалын үлэһиттэрэ чуолаан Айтал уонна Аптаах күүс хамаандата Хаҥалас улууһугар Улахан Аан сэлиэнньэтигэр күнүс 2 чаастан Хаҥалас оҕолорун кытта көрсүөхтэрэ уонна ойуулуктарын тиийэн эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Онон хаҥаластар бука бары оҕолоргутун сиэтэҥҥит бу олус үчүгэй көрсүһүүгэ ойуулукка кэлээрин диэммит ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй. Оннуттан бэйэҕит улуускут киинигэр киинэ театра баар буоллаҕына, Тооку оҕо ханаала оҥорон таһаарбыт Саха сиригэр аан маҥнайгы толору кээмэйдээх ойуулугу Айтал уонна Аптаах күүс хартыынаны хайаан даҕаны көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ, сахалыы анимацияны өйөөҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги салгыы барабыт. Ол курдук билигин Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр оҕолорго спартакиада, оскуола оҕолоругар спартакиада ыытылла турар. Онтон биһиги бу Николай Тарскай стадионтан, Туймаада стадионуттан быһа холбонууга Сардана Худогизова биирдэлээхпит чурапчылары кытта көрсүһүүтүн көрөн ааспыт буолуохтааххыт. Ол курдук, оттон манна быйыл 127 оҕо араас республикаттан кэлэн бу спорт араас көрүҥнэригэр кыттара биллэр. Аны Ону биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров чуолаан Анаабыр улууһун хамаандатын кытта көрүстэ. Дьэ хайдах бэлэмнээхтэрин, хайдах бу кыайыыга эрэллээх сылдьалларын сиһилии билистэ, көрөбүт. Хара сарсыардаттан Туймаада стадион оҕо саҥатынан толору. Спартакиада кыттааччылара эдэр спортсменнар эттэрин-сииннэрин эччийэн, кыттыахтаах көрүҥнэригэр кыахтарын, дьоҕурдарын чочуйаллар. Анаабыр улууһун чулууттан чулуу, бастыҥтан бастыҥ спортсменнарыттан сүүмэрдэнэн 19 оҕо талыллан хамаанда таҥылынна. Отборочнайга 13 көрүҥҥэ кыттан кэллибит. 13 көрүҥҥэ ол курдук массовай спортаттан баскетболга кэлэн бардыбыт, Футболга кэлэн барбыппыт, Северный Многогорье бөҕөнү аҕалбыппыт. Билигин уже өстө үс көрүҥү кыттабыт. Үс көрүҥү кыттан оттон уон сүүрбэ тоҕустан уон биэһэ зачет буолуохтаах. Онтон биир хаппаастаахпыт. Онон төрдүс группаҕа баарбыт. Соперниктарбыт хасайты улууспут өлөөннөр. Эдэр спортсменнар бэйэлэрин көрүҥнэригэр ситиһиилээхтик кыттаары дьаныардаахтык бэлэмнэнэллэр. Алена Акакиева сүүрүүгэ кыттардыы сыл устата кытаанахтык бэлэмнэниини ааһан улууһун чиэһин үрдүк таһымнаахтык көмүскүүр сыаллаах. Миигин бастаан онно отборочный ГТО буолбута, ол онно иккис миэстэ ылбытым, онно манна кэлбитим. Тренербит күүскэ дьарыктыыр этэ, нэдиэлэҕэ алтата дьарыктанар этибит. Спордунан дьарыктарбын сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэр поддержкалыылларын сөбүлүүбүн, сүүрэрбин сөбүлүүбүн. Тулурхан Туприн спордунан кыра сааһыгар дьарыктанан баран өр кэмҥэ тохтуу сылдьыбыт. Соторутааҕыта дьарыгын сөргүтэн сүүмэрдэммит хамаандаҕа киирсэн толору дьоллоох. Уол оҕото спартакиадаҕа биллэриллибит хас да спорт көрүҥэр киирсэр. Бэлэмнэнии үчүгэй, бэйэм охса, мас тардыһыы, ыстанным уонна сүүрүүгэ кыттабын. Сытыам кэриэтэ спордунан дьарыктаммытым үчүгэй. Анаабырым улууһун иин көмүскүү. Спортсменнар бүгүҥҥэттэн саҕалаан мас тардыһыытыгар күүстэрин-уохтарын, сэниэлэрин уураллар. Үс участниктаахпын. Онтуптан иккитэ уол, икки тыһыынчаҕа сыллаахтар. Уонна биир кыыстаахпыт, 2 9 сыллаах кыыс. То биһиэхэ билигин хаҥа зааллар бөҕөтө тутуллуннулар бу кэнники сылларга. Уонна дьарыкпыт тренер састааба элбээн дьарыкпытын хаҕалаан үчүгэй дьарык өттүнэ улахан зааллардаахпыт. Анаабыр курдук ыраах сиртэн өрөспүүбүлүкэ киин куоратыгар күрэхтэһиигэ кытта кэлэргэ айаҥҥа суолга биллэн турар кэккэ уустуктар көстөллөрө саарбаҕа суох. Онуоха олохтоох саһалта өйөбүлүнэн эдэр спортсменнар маннык курдук тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк, Саха сирин бары улуустарын спортсменнарын кытта күрэхтэһэн уопут иҥэринэллэрэ, билиини-көрүүнү хаҥаталлара хайҕабыллаах буоларын тренердэр бэлиэтииллэр. Барабытай кэлэбитэ олох ыарахан буолла. Ол курдук оттон биэбит махтаныы этибит аҕа баһылыкпытыгар Эдуард Петрович Платоновка, онна үөрэх управлениетын начальнига Любовь Дмитриевна Елисееваҕа, Дюша оҕо саадда оскуолатын Протягонов Сергей Петрович махтана этибит. Үс руководителлэр оҕолор бэйэлэрин танаабыр тууһунуттан оҕо төһөнөн хайдар, оччонон улус сайдар буолар. Маннык күрэхтэһиилэргэ кытталларыттан оҕолор бэйэбит таастынабыт дииллэр. Эдэр спортсменнар инникитин араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттан улахан спорка үктэнэн ааттарын ааттатыахтара турдаҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев. Дьэ маны курдук спорт өрөгөйө, спорт бырааһынньыга, оҕо спордун бырааһынньыга Дьокуускай куоракка ыытылла турара хас биирдиибитин кэрэхсэтэр, сүргэбитин көтөҕөр, уонуттан спорка ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһарга, сыстарга, олохпутун ситимнииргэ элбэх толкуйдары, санаалары аҕалар буолуохтаах. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах туруккут чэгиэн буоллун уонна ханна да буолларгыт мэлдьи Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятын көрө, истии, сэргии сылдьын. Куруук биһигини кытта бииргэ буолун. Маннык диэн биһиги этиилээхпит. НВК бука барыбытын түмэр.